Кхалкха хаттарш, боцчуьра хаттарш дӀадоьшур ду вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сан хаттар иштта ду. Ламаз тӀехь аттахьаг дешна ваьлча, салават дуьллу вай, кама саллайта Ӏала ИбрахӀима. И дерриг салават ца дешча, ламаз къобал ца хуьлу аьлла хезнера суна, и бакъ дуй аьлла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салават диллар, ламаз тӀехь салават диллар, иза Ӏеламнахана юккъахь къовсам бу, иза ваджиб ду я суннат ду иза аьлла. ТӀаккха иза цхьаболчара суннат ду аьлла, чӀагӀдина вукхара ваджиб ду аьлла. Цундела салават диллар гӀолехь ду. Салават диллар гӀолехь ду. ТӀаккха и салату ИбрахӀимия, и ИбрахӀим салават, и Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад, кама саллайта Ӏала ИбрахӀима ва Ӏала али ИбрахӀим бохуш долу. Иза кхоччуш болу барам, уггара а буьзна болу барам оцу салаватан и бу. Вуьшта лаххара болу барам а Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад аьлча, кхачам бу цуьнан, амма кхоччуш болу барам а и вай хьахийна долуш долу салават ду. Ассаламу Ӏалайкум. Зудчо шен цӀийндена полици кхайкхар куфр дуй боху. Цуьнгара иштта хӀума юха-юха долуш хилча, иштта зуда кхаба езий? ХӀара хӀума, субхьаналлахӀ, доккха хӀума хӀун ду? И полици кхайкха зудчунна и мичара даьлла, и хӀунда дагадогӀу цунна иза? Полици кхайкхина, шен чохь даьлла долуш долчу хӀуманна, шайн чохь дара-дацар хилча, оцу цӀийндеца цхьа дара-дацар хилчахьа, нехан нах я мукхане зуламхой муха кхойкхур бу шен цӀийндена? Тахана оцу нехан зулам ца девзаш, я цу наха лелош йолу харцонаш ца хууш, оццул бӀарзделла ду те адам? Дийнахь, буса а, массо а меттехьа дӀадуьйцуш лаьтташ ду иза, гуш ду иза, КВН гойтуш болу нах белош болчу нахана а цхьаьна цара забаре а даьккхина, царна а гуш ду иза, нах хьийзабар, нахана ток еттар. И зуламаш цара дой хууш, и шадерг хаа хууша, полици кхайкхар. ВаллахӀи, керста нахана юккъахьа а хьо, ахь хӀинца церан ду-кх и, цхьа хӀума динехьара, и Ӏедал хьа а даладо, и нах лулахой кхардабеш, нахала малхала бовлий хьийзаш. Ткъа тахана бусулбачу нахе жим-жима, бусулбачу нахе сехьа даьлла иза. Да, и тайпа йолуш йолу зуда хӀун дан кхобур ю иза? Майрачо, масалан, шен майрачунна Ӏедал кхойкхуша, сих-сиха и хӀума лелош йолу зуда, иза шен цӀа яхийта еза иза. Иштта полици шена эшахьа, иштта чӀогӀа и кхайкха лууш делахь, тӀаккха шен цӀахь кхойкхура цо иза шена, уьш цхьа ца баьхкича, ца йолуш иза ялахь. Кхин цхьа агӀо бу кхузахь бакъдерг дийцича. Массо а хенахь боьрша нах нийса бу бохуш долу хӀума иза иштта хуьлуш дац, зуда бехке йоцуша, оцу цӀийндас и зуда хьийзош, цуьнан бакъо йойуш, шена кхин валада воцуш, делахь уьш кхайкхича, цуьнан зуламах, цо еттарх, цо хьийзарх кӀелхьара яла мегара ша аьлла, цу некъахь цо иза кхайкхинехь, иза куфралла хир дац. Полици цо кхайкхинера аьлла, шен, масалан, шена цхьа зулам деш волу стаг, шена зулам ца дайта, и сацо новкъахь цо иза аьллехь цаьрга, масалан, хӀеттехьа а, иза нийса хӀума дац иза. Иштта иза кхайкхина балахь а нийса хӀума дац, хӀунда аьлча зудчуьнца стагана чохь дов даьллехь, хӀинца Дала Къуръан чохьа билгалдина, оцу зудчунний, стаганий цаьршимма шаьшшинна юккъахь долу хӀума дӀадерзор. АллахӀ Дала Къуръан чохь и зуда цӀийндена муьтӀахь йоцуш дуьхьал яьлла хӀума далахьа, цунна хьехар де боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Хьехар дича иза метта йогӀуш яцахь, цуьнца царна вижар, гӀаттар хер де боху. ТӀаккха а метта йогӀуш яцахь, зудчунна гӀиллакх Ӏамош тоха магадина цунна. Тоха магадина, етта ца магадина. И хӀума хаа деза. Тохарра, еттарра иза башха хӀума дуй. Тахана цхьаболу боьрша наха оцу зудчунна леташ амал йолуш хуьлуш ву, тайчи. ТӀаккха чохь яа хӀума йина ца карийчи, кхидерг муьлхха долу цхьа кегий бахьанаш хьа а луьйцуша, цаьрца оцу зудчух леташ, оцу зудчунна етташ, и зуда боьрша стагана еттар йоцчу кепара, цунна хӀума тухуш хуьлу. Иза къонахалла яц, я стагалла яц иза. Цу кепара зудчух летар. Зудчух лета ца боху дино. Зуда хьо и летале, кхин а некъаш бу хьуна АллахӀ Дала билгалбина. И йиттина вахьйиллар некъ, иза уггар дика некъ балахьара, и атта некъ балахьара, иза хьахабийр бара хьуна. АллахӀ Дала цу тӀе далале хьуна кхидолу некъаш билгалдина. И кхиболу некъаш лелабой ахь, масалан, ахьа хьайн зудчунна еттале, хьайн зуда Ӏуьнкарахь яхийтале, кхидӀа долу АллахӀ Дала аьлла долуш долу некъаш хьо лардеш валахьа, уьш лардичи а цунах пайда хуьлуш бацахь, тӀаккха зудчунна гӀиллакх Ӏамо тухуш ю. И тохар а цунна меженаш кегъеш я меженаш Ӏаржъеш, етта йиш йолуш яц. Даккхар оцу шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис олу, АллахӀ Дала хьикмат хӀун ду, оцу зудчой, стагой шена, шаьшшинна юккъехь долуш долу хӀума нахала а ца доккхуша, оцу доьзалахь и хӀума дӀадерзо, АллахӀ Дала царна некъ гайтина царна. Оцу шайн доьзалахьа и хӀума нахала а ца доккхуш, ара а ца доккхуш, шайна чохьа барт бина и дӀадерзор. Цундела Ӏедал кхайкхар, полици кхайкхар, иза некъ бац иза. Иза цаьршинна юккъехь долу дов, тӀом дӀабер болуш болу некъ бац иза. Мел но кхин тӀе карзахвалар хир ду иза оцу цӀийндена. ТӀаккха кхин а эрча вала тарло иза, тӀаккха мел но оцу Ӏедало цунна цхьа харцонца царна, цунна цхьа хан тоьхна, я чувоьллина, я кхидолуш долу цхьа зе дан а тарло цунна. Иштта хӀума мегар дац, валлаху аӀлам. Хаттар дара сан. Эцу фарз ламаз деш хьалхара шина ракаӀатехь, оцу Фатихьан тӀехь сурат доьшу, кхин сурат доьшу, аят доьшу. А суннат ламаз деш, Фатихьан тӀехь и деша деза я ца деза? Оцу сайца Ӏаччахь, и хаттар кхолладелира сан. Фард ламаз тӀехь и сурат дешар суннат ду, тӀаккха фард ламазехь суннат мел долуш долу хӀума суннат ламазехь суннат ду иза. То есть фард ламаз тӀехь деш долу суннаташ, иза суннат ламаз дечу хенахь суннат ду иза дара. Цундела хьо суннат ламаз деш валахьа, и суранаш дешара, иза суннат ду. Цу хьокъехь дуккха а, хӀун олу цунах, хьадисаш ду. Ас дийцина долуш долу хьадисехь буьйсанна хьалагӀаьттина тахӀажжуд ламаз дечу хенахь, цо цу тӀехь Фатихьа деш ваьлча, цо деш хила долуш долу сураташ билгалдохуш кхин а иза деана ду, суннат ламаз дечу хенахь, оцу тӀехь Къуръан дешар иза суннат хилар. Делла ламаз дац, оцунна тӀаьхьара, хьалхара шиш суннат ду. Цхьацболчара цхьацца дича а мега олу. Цхьацболчара и ши суннат цхьаьна а тоьхна, цунах диъ ракаӀат суннат, иштта а мегар ду олу. И хьо цу хьокъехь и хаттар хьадаста, хилла. Цигахь масийтта кепара некъ бу беана оцу суннаташ, раватибаш олу цунах. Раватиба иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даима а леладина долу суннат ламазаш ду уьш. Раватиб бохург Ӏуьйра ламаз хьалхара ши ракаӀат, делкъачун хьалхара тӀаьхьарнаш, маьркӀажчун тӀаьхьара, пхьуьйрачун тӀаьхьара. И раватиб ламаз элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мусарна леладина долу суннат ду иза, чӀагӀдина долу суннат ду иза, деза суннат ду иза. ТӀаккха ша цхьана новкъа ваьлла некъахь хилча, Ӏуьйра ламаз хьалхара суннат дора цо, тӀаккха витр а дора цо аьлла ду. Уьш ша новкъахь волуш ца дуьтура элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха тахана, вежарш, чӀогӀа ледарло еш го хьуна оцу и раватибаш дуй царна тӀехь. Фард ламаз до я сиха хьалагӀотти дӀаводе, тасбихь ца доккхуш хуьлу иза, чӀогӀа эшаме хӀума ду иза. Хаза хӀума дац иза бусалбачу нахехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даим лелийна долу суннат, иза ницкъ кхочу кепара дӀахьовса деза вай. ТӀаккха кхидӀа йолуш йолчу хӀуманна дӀа ма йоди вай эрна хан. ХӀара ахь хьайна пайденна, хьайна эхартана пайда хир болуша, элчан суннат ду иза, эхартахь хьуна ял хир йолуша, хьан мизан-терзан тӀехь диканаш совдевр долуша некъ бу иза, цундела иза лардан деза иза. И дӀадаьлча, цуьнан царний хӀоьттина, оццул чӀогӀа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардина и хилча, и раватиб ламазаш лардан деза. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийнахь 12 ракаӀат ламаз деш хилчина, ялсамани чохь хӀусам югӀур ю цуьнан аьлла хьадис ду. И хьадис и раватиб ламазаш лардеш волчу стагана ду иза аьлла Ӏелимнаха, и раватиб ламазаш. Ткъа и меттехьа, и 12 ракаӀат уьш муха хуьлу, уьш дагардечу хенахьа, цигахьа Ӏуьйра ламаз хьалхара ши ракаӀат ду вай, делкъа ламаз хьалхара диъ ракаӀат ду, шиш ракаӀат деш. ТӀаккха делкъа ламаз тӀаьхьара ши ракаӀат ду, маьркӀажа ламаз тӀаьхьара ши ракаӀат ду, пхьуьйра ламаз тӀаьхьара ши ракаӀат ду, и 12 ракаӀат хуьлу вай. ТӀаккха оцу делкъа ламазе и раватибаш хьокъехьа цигахьа баш-баш даьхкина некъаш ду. Цхьа некъ хӀун бу? Цхьацца суннат дар, чӀагӀ дина, раватиб тӀаьхьара цхьа суннат дар ду. Кхин и дӀабаьлча шолгӀа чӀогӀа болуш болу некъ, иза хьалхара ши ракаӀат, тӀаьхьара, вай, хьалхара делкъачин диъ ракаӀат, шиш ракаӀат деш. Делкъа ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат и ламаз ду. ТӀаккха кхоалгӀа болу некъ иза хьалхара диъ ракаӀат делкъачин, тӀаьхьара диъ ракаӀат. Иза а деана ду. ТӀаккха и чӀогӀох дерг царна юккъахьа стаго лардича суннат и чӀогӀох долуша, дика а долуш дерг оцу 12 ракаӀат, вай бохург ду, лаххара барам цо лардича дика долуш дерг, и хьалхара диъ ракаӀат, шиш ракаӀат деш. ТӀаьхьара и ши ракаӀат дича, и 12 ракаӀат дийнахь деш болуш долчу оцу кӀела а воду иза, тӀаккха и раватибаш лардинчех а хир ву иза, иншааллахӀ. Кхин хӀун ду? ХӀинца ахь бохуш долу хӀума, и хьалхара деш долу диъ ракаӀат дуй, шиш ракаӀат, ши ламаз ду-кх и шиъ, ши ракаӀат, ши ракаӀат. И цхьаболчара и диъ ракаӀат цхьанне дӀадан магадо иза. Диъ ракаӀат цхьанне дӀадан магадо, цуьнан а шен далил ду. Ӏайшас дийцина долуш долу хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, диъ-диъ деш дира аьлла суннат ламаз, тахӀажжуд ламаз-м ду цигахь дуьйцуш дерг делахь а, цу тӀедоьгӀна суннат ламаз, и салам ца луш, юккъахь салам делла къаста а ца деш, цхьанне дӀадан мегаш ду иза аьлла Ӏелимнаха. Цхьанне дӀадан мегаш хилар гойту цо иза аьлла. ТӀаккха кхузахь а иза леладина цхьаболчара, и диъ ракаӀат салам ца луш дан йиш йолуш ду иза аьлла. Вукхара боху, хӀан-хӀа, цигахь гӀолехь дерг салам делла къастам бар ду, ахь салам делча цигахь кхин а Ӏамал юй, и сов йолу хьан боху, салам далар ша Ӏибадат ду, и цхьа Ӏамал сов йолу хьан юха, ахь ламаз дӀа а дерзийна, керла ламаз долочун ахь ният дар, иза Ӏибадат ду хьан ялла, шиш ракаӀат деш дича, иза алсам мох хуьлу, цундела гӀолехь дерг шиш ракаӀат деш дича ду аьлла цара. Иштта хьал ду-кх, валлаху аӀлам. ХӀинца хьадисаш разный ду-кх цигахь, делкъа ламаз хьалха, тӀаьхьара суннаташ даьхкина, да? Оцу ламаз хьалха. То есть ши ракаӀат, диъ ракаӀат долуш, шиш ракаӀат долуш. Со хӀун ала гӀерташ ву хӀинца? Масала, цхьана дийнахь делкъа ламаз хьалхара шиш ракаӀат деш, ши суннат деш, тӀаьхьара цхьа суннат деш. Вукху дийнахь хьалхара цхьа суннат дина, тӀаьхьара цхьа суннат деш. Иштта хийца а хуьйцуш, хьадисехь ма-хиллара, и иштта леладича, дуьзина суннат хир дуй цигахь? Кхузахь и хьалхара шиъ дуй, и шиъ а чӀагӀдина ду дукхахьолехь, и шиъ даим деш хилла олий хьахош ду цара. Делкъа ламаз хьалхара шиъ дуй, и шиъ а чӀогӀа дерг, и шиъ шиъ дар ду, и раватибаш юкъадогӀуш хиларан. Амма хӀинца ахь бохуш дерг а кхета со, муьлхха а долуш долу цхьа кхин, цхьана кепара, вукху кепара, вукху кепара, иштта цхьа бес-бесара догӀе хуьлу-кх и кепаш оцу сунната, кеппа, шина-кхаа кепара хуьлу, йиъ кепара хуьлу, масалан, тӀаккха хӀинца уьзза тасбихь даккхар вай хьалаьцча. ХӀинца вай лелош долу тасбихь даккхара, ламаз дина ваьлча тасбихь даккхар вай лелош болу, лелош йолу кеп муьлхарг ю, иза 33-зза СубхьаналлахӀ, 33-зза АлхьамдулиллахӀ, 33-зза, 33-зза Аллаху акбар алар, юха тӀаьххьара ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху аьлла, и бӀозза иза хьалдузуьйтуш ю, цхьа кеп и ю суннатехь деана. Уьзза 10-зза, 10-зза, 10-зза СубхьаналлахӀ, 10-зза АлхьамдулиллахӀ, 10-зза Аллаху акбар олуш деш аьлла а ю Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха 11-зза аьлла а ю, риваят ю цигахь яьккхина, масалан, важа муха яра, 15, 15 яцара, 25 аьлла тасбихь даккхаран деана. ХӀинца, масалан, хӀинца и тайпа долуш долу суннат, иза хийца а хуьйцуш леладар гӀолехь ду иза, я даима а цхьа кеп лелор гӀолехь ду аьлла, иза Ӏелимнахана юкъахь къовсам боцу хӀумангахь. Цхьаболчара и хийца а хуьйцуша сецна далахь дуй, хӀара элчангара сецна далахь бух болуша, и кеп хийца а хуьйцуш леладича, гӀолехь ду аьлла цара иза. Цундела вуьшта цхьа кхидӀа долуш долчу меттахь суннатта, иза иштта леладан йиш йолуш ду иза, хийца а хуьйцуш леладича, массо а сунната леладинчаха хилархьама, элчано дина долуш долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀоккхахьара ламаза лаххара барамам и цхьаццама иштта ду иза. Дела, и хьалхара шиъ дац, уьш ша цхьаболчара и цхьаъ санна чӀагӀдина, и шиъ дара хьадисашкахь чӀогӀа деана ду, даим деш хилла аьлла, и хьалхара шиъ дара гӀолехь хилара толадо. ТӀаьхьара ма иштта чӀагӀдина ду хьадис. Амма хьалхара диъ айя, тӀаьхьара цхьаъ айя, и некъ бу. Аюб, оцу малхбуза ламазан хьалхара суннат вай цӀахь дукхахболчара даиман деш лело, и цхьаболчара дац боху и. Кхин муха деш бу хьан? Малхбуза ламаз хьалхара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, раватибашха ца хилла иза. Раватиб, вай ма-аллара, цо даим дина долуш долу, кхидолу ламазашкахь санна цо лардина дац, цу хьалха долуш долу суннаташ. Цу хьокъехь цхьаъ-шиъ хьадис ду деана. Малхбуза ламаз хьалхара, масалан, цхьана хьадисехь: «رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا», аьлла. Дала къинхетам бойла къонахчех малхбуза ламаз хьалхара диъ ракаӀат дина волчу. ТӀаккха кхечу хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хиллера малхбуза ламаз хьалхара диъ ракаӀат ламаз динера цо аьлла хьадис ду. И ши хьадис, суна девзаш, и ши хьадис ду цу хьокъехь деана хилла. Оцу шина хьадис хьокъехь Ӏеламнехан къовсам бу хӀинца и Дала къинхетам бойла, и малхбуза ламаз хьалхара диъ ракаӀат дина волчун аьлла. И хьадис сецна ду иза Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, я сецна дац иза аьлла. Цундела и сецна долчара, и сецна ду аьлла, цуьнца Ӏамал ян магадина. Цундела и ламаз дан йиш йолуш ду иза. Суннат хир ду иза, иншааллахӀ, цу тӀетевжина иза дича, амма даима Элчано хӀора малхбуза ламаз хьалхара кхидерш санна деана дац иза. ВаллахӀу аӀлам. Аюб, хӀинца цхьацца болу вежарий сурташ го-кх хьуна, берийн сурташ го-кх хьуна церан телефонаш тӀехь. Цунах лаьцна эр дара. Динца муха ду или вай Ӏадатца муха ду, хӀинца фон тӀехь боху ас, WhatsApp-е, иштта хӀуманна тӀехь ца боху ас. ХӀинца юххе накъосташ хьалха хьайоьлху цара, масалан, иштта муха хуьлу иза. ХӀинца суна девзачунца вай Ӏадат тӀехь хаза дац иза, иштта динца муха ду иза. Дела реза хуьлда. ХӀинца хӀара меттиг тахана адам чӀогӀа ца кхеташ меттиг ю хӀара. Суна мегаш ду-кх иза динехь. Хьарам дуй ас динарг? Дац дера. Хьан къоман юккъахь и санна долуш долу хӀума ледара хеташ хӀума ду-кх иза. Вай тахана нехан хьажар муха ду хӀуманга? Цхьа чӀогӀа, и оцу меттехь цхьа чӀогӀа ийман хьаладолу вай. Динехь дуй иза? Всё, дуна, динехь далахь суна къамел ма дехьа, суна мегаш ду-кх хӀара. Ас хьарам хӀума деш ма вац, хьо вац дера, хьарам хӀума деш вац хьо. Хьуна цу агӀор, дин агӀор хӀара дуьйцуш вац хьо. Дин юккъе, хьоьгара дин юккъе гӀертош дац хӀара. Амма хӀора къоман, оцу къоман юккъахь шен цхьа Ӏадат ду, шен цхьа гӀиллакх-гӀуллакх ду. Тахана вай къоман юккъахь долу гӀиллакхаш суьйлешна хӀунда дац бохуш, вай бехкаш да йиш юй? Яц. Я суьйлеш юй шайна юккъахь долуш долу нахчашкахь хӀунда дац бохуш? Яц. Ткъа и гӀиллакх-гӀуллакх-м цхьа а шеко йоцуша, иза долуш болчу нахехьа гучудолуш хуьлу иза. И гӀиллакх царний вай къам-м, и хьанна а, хӀуъа а хетахь а, цхьа а шеко йоцуш вай къам-м, вай баккхийнаша гӀиллакхаца, гӀуллакхаца царний чӀогӀа хилар тӀехь баьхьа. Кхин болуш болчарна ца деза а тарло иза, амма, валлахӀи, суна сайна а хезна ма ду хийла вай къомах боцуш болчу наха, вай къоман юккъахь хӀинца, вай къомах берш вовшах а кхетта, иза цхьа кхечу къомах волуш верг оцу чу нисвелча, вай къомах болчара, вай цхьа вовшийн гӀиллакх хӀоттийначу хенахь, шайца, шеца волчун, шен къомах волчуьнга вайна юккъахь дац цунна хӀара тайпа хӀумаш вайна бен дӀа а ца хета бохуш, ну, цхьа воккханиг чу ваьллачу хенахь охьахаийтар, тӀаккха иза цунна, масалан, цунна хӀума дӀакховдор, хьакховдор, и гӀиллакхаш дуй вайна юккъахь долу, и суна, со сайна хезна, со сайна гина ду-кх и хӀумаш оцу цхьа накъосто, вай къомах воцуш волчо, шен къомах волчунна иза тӀехтухуш. ХӀара гӀиллакхаш, хӀунда аьлча и гӀиллакх дуй хаьа цунна иза. Ну, цаьргахь дац-кх иза. Царна дан хӀума дац вай цаьргахь иза дацар бохуш. Я Ӏарбошкахь цхьа гӀиллакхаш хуьлу, масалан, тахана вайна хаза нехан санна чӀогӀа пайда боцуш хетар долуш. Вайга хьоьга цӀа, хьоьга и лелалур доцуш долу, иштта цхьа пайда боцуш гӀиллакхаш хуьлу царна юккъахь. Амма царна юккъахь, ткъа вай гӀиллакхаш, масалан, царна а хета мега ма чӀогӀа чӀагӀбелла бу хӀорш. АллахӀ Дала кхоьллина, къам кхоьллина, мотт белла. И къам а вовше АллахӀ Дала уьш бовзийта. Вай хӀокхахь веза мила ву я, АллахӀан гергахь веза я, сийлахь верг мила ву дуьйцуш дац вай. Иза ма цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ ма-аллара, АллахӀ кхоьруш верг ву, и мича къомах валахь а, иза китаец валахь а, иза циган валахь а, АллахӀ кхоьруш валахь а, иза гӀолехь ву и массарал а. Вай гӀиллакхаца а, гӀуллакхаца а, амалца а адам, къам хьалаьцначу хенахь, цхьа а шеко йоцуш вай къам а АллахӀ Дала дика дина, цхьа а шеко йоцуш майраллица а, гӀиллакхаца, гӀуллакхаца, накъосталла дарца, вовшийн хьажарца, дукха дика качествоша АллахӀ Дала елла къам ду вай. иза хьанна а дезахь а, ца дезахь а. ТӀаккха и качествонаш вайгара тахана дӀайохуш ю цхьацца йоккхуш, къонахалла дӀайоккхуш, гӀиллакх-гӀуллакх дӀадоккхуш, вовшах хьажар дӀадоккхуш, хӀокхо дӀадоккхуш ду. ГӀиллакх-гӀуллакх тахана, гӀиллакх-гӀуллакх ахь оцу динаца и лардина ма дуй вай гӀиллакх-гӀуллакх. Оцу динаца и лардина долу дела, хьо тахана оцу дин агӀор и вай дайша лелийна гӀиллакх ахь дуьйцучу хенахь, хӀун олу хьоьга? Ӏаьрбошийн хӀуманаш ду ахь чу дахьаш дерш, боху вайга. Ӏаьрбошийн хӀуманаш ду. Амма хьуна гуш дац гӀазкхаш чу а деана, Путине гӀиллакх хьуна гуш дац ахь лелош долу. Хьуна Путина шен дӀахӀоттийна долу низам а хьуна гуш дац, хьуна Ӏаьрбошийниг гуш ду хьуна. Ӏаьрбошийниг 1000 раз гӀолехь ма ду иза, керстанехниг дахьчал иштта дийцча боху аса мо иза. Иштта дӀадоккхуш ду хьуна цхьана кепара. ТӀаккха вовше хьажар, хазне санна вай къам лулакулахь цхьа хӀума хилча, цӀе яьлча я цхьаъ хилча, адам орцах далар, мел чӀогӀа дара, тӀом болчу хенахь цхьана юртахь, цхьана бомба тоьхна нахана тӀе цӀено хӀума догӀанчу хенахь, и ша долу адам дӀахьо дарх цига оццул кхерам боллушехь, и кеманаш хьийзаш доллушехь, юха а тоха герга доллушехь, шек дӀа а доцуш, оцу нахана орцах бовле, цу нахана гӀо дан, хӀусам кӀелхьара виснарг хьаваккха, оцу кепара цхьа сплочённость яра кхо, иза дӀадоккхуш ду тахана, хьажа хьо, тешам болуш стаг вац, цхьанне дега хӀума дийца мегар дац. Ахь дӀа аьлла долуш долу, хӀунда дина, цхьа да тешам болуш вац хьуна бохуша, чудуьллуш ду-кх уже. Цхьанне дех ма тешалахь. Хьайн уггар улле накъостах ма тешалахь, тешам боцуш зама ю хьуна хӀара. Тешам боцуш зама яц хӀара. Тешам дӀабоккхуша, болх беша, мунафикъ нах, керста нах бу цара дӀадаьккхина хӀара. Цундела и гӀиллакх хӀара цхьа дукха хьовзийна, дукха даххам диэс хӀара со ала гӀертарг хӀун ду, вай къоман юккъахь гӀиллакхаш ду. И гӀиллакхаш вай лардан дезаш ду. Вай динан дуьхьал догӀуш гӀиллакх мел доцу, и гӀиллакх вай лардан дезаш ду. И гӀиллакх ахь ца лардича хьо хӀун хуьлу? Хьо пайда боцуш волу стаг хуьлу хьо. Цуьнан масал хӀун ду, масалан, хьо, суна хӀинца ца хаьа бакъдерг дийцича, тахана ас дуьйцуш долу цхьаболчу нахана или къаьсттина кегийчу нахана иза цхьа акха хӀума хеттало. ХӀара хӀун дуьйцу со, масалан, цхьа. Амма суна сайн гина долуш долу хӀуманаш ду-кх суна уьш. Хатта тахана хьалакхуьуш болчара уьш ца гуш, дӀадовлуш долу де ца гуш хила тарло уьш. ХӀинца муха хир ду, хьо хьайн юьртахь зуда а ю хьуна улле яьккхина, коляска эцна, коляска хаьхкина воьдуш ву-кх хьо. Или хьайн зуда улле яьккхина, и цуьнан пхьаьрса чухула куьг даьккхина, хьайн зуда а ю хьуна тӀаьхьатасийла йогӀуш, воьдуш ву-кх хьо, масалан. Иза муха хеташ дара? ХӀинца оха чохь Абу Халид, со ваьлча хьахор ду, Абу Халид вайла воккха ву, Абу Халид Тумсо. Цунна дика вахор ду, и гӀиллакхаца долуш долу хӀума муха хилла. То есть и хӀума ахь ца дича, хьо пайда боцуш. Я хьайн бер, масалан, хьаъ эцна, даима и бер хьоьстуш массо а бен дӀадоцуш. Ахьа-м арара нах боху, хьайн чохь, хьайн ден, нанна хьалха цхьаьна лардина ма ду иза, и бер чӀогӀа хьестар. Цхьа вай гӀиллакхаца хилла ду-кх иза. Амма и да ша висинчу хенахь, шен бер хьаста а Ӏошташ, и дукха а дезаш, кхидерг долуш. То есть хӀокхахь оцу нахана юккъахь, хьайн бусалба вежаршна юккъахь и бер гиъ доьллина, и бер даима хӀара сан бер ду боху. Да, хьуна хьарам дац иза, хьо хьарам хӀума ца дина ахь. Амма вай гӀиллакхаца догӀуш дац иза. И санна хӀара масал ду хӀара. И тайпа масалш дуккха а ду. ХӀинца, ас даима олуш а ду иза, цхьа чӀагӀвелларг вуй, цунна, динехь дуй иза, всё, динехь ца хилчахьана суна мегаш ду-кх иза. Ӏарбой буй, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, воллушехьа, церан шайн цхьа гӀиллакх хилла, цхьадолу хӀуманна тӀе Ӏарбошна юккъахьа тамашийна ца хеташ. Тахана, и муха хӀума ду хаьий хьуна, ас масал дала догӀу хьуна, хьан хӀусамнана юкъа, хьан хӀусамнанна керахь хьо корта биллина, корта хьайн корта буй, хьайн хӀусамнанна кера а биллина, хьо чохь Ӏаш волуша, хьан стунда чу веача, хьо Ӏийр вуй иштта вахийна, тӀекӀалваьлла, тӀекӀалваьлла аьлча, и Ӏаш волчун, Ӏийр волчун боху ас, амма, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшати керахь корта а болуш, Абу Бакар, пайхамаран стунда ву иза, Ӏайшати да ву иза, чуваьлла-кх иза. Ӏайшас боху, элча наб озийна волу дела, меттах ца ваккха, Ӏаш яра ша. Цхьа момент. То есть тахана хӀара дина царна мегаш дуй иза, мегаш ма дуй иза. Хьарам хӀума дини, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца дина. Я Абу Бакарс, я Ӏайшатс цара цхьаммо хьарам хӀума ца дина. Я кхин хьадис кхечу агӀор дуьстича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ФатӀимат еана, цуьнан йоӀ ФатӀимат, пайхамар волчче, бух болуш хьадисаш ма дуй уьш, ФатӀимат еана, ша бала бала бина-кх цо шен куьйгаш кӀадло шен, шен куьйгаш дугӀу шен, ахьар охьуш, и хьера, циге, и белхаш беш аьлла, шена иштта, лай хир ярий гӀуллакх даьллачу хенахьа, и элча цӀахь ца хилла, цул тӀаьхьа, пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ФатӀимат еанера аьлча, чу вахана-кх, и ФатӀимат йолчу дӀавахана иза, ФатӀимат Ӏали меттахь дӀатевжина долуша, элча чу вахана, меттах ма хьелаш аьлла, ша иштта-иштта хьо еана бохура, ша хьуна кхин а гӀолехь дерг, ша хьуна гӀолехь дерг дийца аьлла, ФатӀиматига буьйсанна дӀавуьжучу хенахь 33 раз субханаллах, 33 раз алхьамдулиллах, 34 раз Аллаху акбар алара хьехха цунна, и зикр хьехха цунна. Со ала гӀертарг хӀун ду, и хӀуманаш дуй, уьш царна юккъахьа, Ӏарбошна юккъахь, цу хенахь, цу замангахьа, церан хийра хеташ хилла хӀуманаш дац уьш. Амма тахана ахь и тайпа долуш долу хӀума де, хьо хьайн стунда чу веанчу хенахь хӀусамнана улле вахха ур аттал, масалан, боху ас. Хьарам хӀума дуй ахь деш дерг? Хьарам хӀума дац ахь деш дерг. Амма вай гӀиллакхаца догӀуш дац иза. Хьо тахана, суна схьа шен зуда а эцна дӀагӀур ву хьо, вообще хьо стаг боьрша а вац аьлла, масалан, и санна долуш долу хӀума даьлча. ТӀаккха цундела и сурт хӀоттар иза хьарам дац иза. Шен бер дукха дезаш хир ду цунна. Амма дукха дезахьа, телефон чу а хӀоттайна, и массарна а телефон экран хьа мел го, свет хьала мел кхета, и массарна хьа а гуш, цхьаъ далахьа, цхьа зударша лелош хӀума ду иза, боьрша наха, Аллаху аӀлам, цхьа доьзалхо, хила а ца хилла, цхьа доьзалхо, шен дукха везаш хилар цхьана агӀор цхьа чӀогӀа дӀагайта гӀерташ хила а тарло, муха а далахьа, гӀиллакхаца догӀуш дац иза. Вай гӀиллакхашца иза догӀуш дац. Хьайн доьзалхо хьоьца дийнахь буса чохь ма ву иза, и хьоьстучара дӀа ца волуш, цуьнца дика волчара саца ца соцуш хила. Амма оккхахь гӀиллакхехь доцуш долу хӀума, ткъа гӀиллакхехь ца хилар тӀера даьлла ма ду хӀара хаттар. ХӀара хаттар вайна юккъехь нормально хӀоттайча хӀун ду цо сурт, я шен бер гиъ дилли массо а метте гӀур волавеллачи хӀун ду иза? ХӀумма а хетар дацара иза. ХӀинца тамашийна ма хетти, хӀунда хетта, вай къоман юкъахь и тайпа долуш долу хӀумаш ца леладе. Я накъостий болччохь оццул чӀогӀа цхьа кӀант хьа а лоций, кӀант хеставеш, шен кӀант хьоьстуш, и хӀумаш а вай къоман юкъахь ца хилла дела, и гӀиллакх динан дуьхьал догӀуш хӀума дац, цигахь къоман юкъахь долуш долу гӀиллакх иза лардан дезаш ду, динан дуьхьал догӀуш хӀума иза мел доцу. Валлаху аӀлам. Абу Къудам, бисмилла. Мегаш ду, Абу Валид. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллах. Доцца цу гӀиллакхах дерг хьахадина, юха сайн хаттар дийр ду аса къурбанца, Абу Къудам. Вай дайши цхьа хаза Ӏакъ вай. Бер эцна марахь йохуш зуда хилча, бер карахь долу бер ду шуна ас дуьйцург. Цхьа воккха стаг дуьхьал вогӀучу хенахь, и бер юьстах цхьана охьа а дуьллий байтӀа, ша юьстах йолуш, и бер дӀа а далош йогӀург. И воккха стаг тӀехваллалц. Юха оцу воккха стаг тӀекхаьчча, и сурт шена ган магийнехьа, цо хӀоттийна гӀиллакх. ТӀехволуш, бер, кӀера, воккханиг, цу юкъара цхьа вевзаш стаг валахь, хьан тӀе а кхойкхий, хьенан ю и зуда? Хатта а хоттий, и бер хьенан ду, и зуда хьенан ю, хьенех, минех кӀера ю? Юй ю олий, шен хантара шаьлта хьа а йоккхий, кӀант валахь. Оцу кӀантана, оцу нанна сий деш, и шаьлта цу кӀантана юххе охьа а йиллий, иштта къонах и кӀант кхиийта дуй, иштта шаьлта охьа а йиллий, лерам беш хилла. То есть тут оцу воккха стагана хьалха коляска таттар ма дуьйцур дац, и бер охьадуьллуш хилла-кх. Сайн бӀаьргашна гина хийла и бер, ас айса хьа а эцна, воккха стаг вогӀуш, тхан кӀентахула тӀехбуьйлуш, иштта хаза гӀиллакхаш. Уьш дуккха а яц шуна, хилла 90-х годах хилла хӀумаш ду уьш. ХӀинца а долчаьргахь хир а ду уьш. Юха ас хьалха эфире хьахдира иза жимма. Цхьаъ, шиъ шо даьккхина, тхайн да хӀинца-м вац иза догӀана, гена Россия волчу шабашка юхалела цӀа веача, со цунна мел кхета ваьхьна вац. Тхан дех ваша хьалха, цул кегий вежарий, йижарий боллушехь, цунна тӀе а вахана, хьо цӀа веана аьлла, сайна оццул чӀогӀа мара эккха луушехь. Я цкъа а нахана хьалха тхайн дена тӀе а вахана, цуьнан цӀе а йохуш, цуьнца къамеле вийлина а вац со. Бохург хӀун ду, цхьа ловзарш лелош, шен цхьа ицу тайпана хӀумаш. То есть вай цу хенахь оцу средахь, оцу хьолехь кхиъна ду вай, хӀокху тӀаьхьара заманахь кхин иштта хьолаш тилхина вай. АллахӀ Дала тадойла вай хьал. Цундела гӀиллакхах дуьхьал мер дац, суъат де. Шен бераш нахана юкъахь ма хьестахь, шен накъостана хьалха ма хьестахь. Суна сайн накъосто, сайна хьалха бер хьаьжча, соьга лаца лалур дац и санна долу хӀума, суна нийса а ца хета и санна долу хӀума. И хаза а дац. А иштта цхьацца жим-жим бусалба динехь мегаш ду бохуш, вай гӀиллакхаш дӀадойла, вай нохчий хуьлучуьра дӀадойр ду вай. Вайгара къонахчалла дӀавер ю. Масала, доьзал цхьаьна охьахиъна хӀума юуш да-нана, хаза гӀиллакх ду-кх иза. Массанхьа догӀуш дац и гӀиллакх вай Ӏадатехь. И хӀунда дац аьлча, да ЦӀийнда гӀелвелла балхара чу веача, гӀелвелла хуьлу, дера хуьлу, уггар хьалха цуьнан хӀусамнанас цунна хьалха кхача охьабуьллу. И вузаво уггар хьалха, и бераш юххе тӀе а ца дахкийтуш, иштта хьалакхиъна ду-кх вай. И вузина валлалц, хӀунда аьлча берзалош ший ду иза Ӏадат дуй, берзалой уггар хьалха, берзалош дас, нанас хӀума юуш ю, тӀаккха шайн доьзал гӀора хилийта, тӀелетташ ду, кхин мостагӀчунна дуьхьал хилийта. То есть иштта гӀиллакхаш ду, хӀу шен денца охьахиъна хӀума ма яа бохург дац шуна иза. Хаза шен хан ю оцу хӀуманна. И бер ас тидам бина, чӀогӀа шерашкахь тидам бина хӀума ду шуна. Оцу дас иза даиман и бераш хьоьстуш гуттар шен шуьне хешош, цхьа гуттар оцу соьца шеца ойхьаздохий цо и бераш. Кхин аша тидам бийр бу шуна. Цхьа нах хьеший, бехке нах баьхкина, оцу соьл тӀехь Ӏаш, и бераш оцу соьл тӀе детталуш, дада, хьаяхьа хӀара, хетташ, ца хоьтташ, дада, хӀара хьаэцийтахьа, важа хьаэцийтахьа. Иштта гӀиллакхах дӀадолу. Ахь дас а Ӏац, оцу ша берзо санна, и шен кӀорни тӀееача, Ӏонца кӀацаш тухуш, ахь къахкаеш, хьайн доцӀа хьайн хьан ца оьций, кхана хьан накъосташна хьалха цо йоӀарш хӀиттор ву. Доьзалхо неӀара юххехь товш ву, хьаша да чу веача, милла чу веача, тӀехьа куьйгаш даьхкина. Да ду оьшу шуна. Я цу веанчу хьешо пурба а делла охьахааллалц, охьахаа мегар дац. Сан хаттара, Сахьаб Макалов бохуш ву хӀара дийца даьккхинчуьра, ас цхьа тӀаьхьарчу хенахь таллам беш, тидам беш, сагатдеш, цу чу кхуьйсуш йолу хӀуманашна. Цхьа двоякий ду-кх вай гӀазкхийн маттахь аьлча, цхьа иштта хьолехь ву со, нийса ду те, дац те со лелош дерг аьлча. Цхьана агӀор дуьстича, нийса хета суна, вукху агӀор дуьстича, нийса ца хета суна, мелла а иштта цу хьолехь ву, жимма ойла, и нах гучубаха беза аьлла хеташ, тӀаьхьарчу хенахь иштта цу тӀехь сеца со, нийса ву вац ца хаьа суна, хӀунда аьлча и хӀунда сеца ойла, Цара яржош йолу буьйхалш, кегий зудабераш, кегий кӀентий, шайн дайш, нанош, чохь болчарна ца хууш лелош берш хир бу, дукхах хӀу берш хир бу аьлла хета суна. Цхьаберш и лелийча, ца лелийча бен ца хеташ берш, я дола ца далуш берш, я категореш ю-кх церан массеран екъа. Со нах, шаьш нахала бовла а гӀерташ, нахала бовлуш болу нах буьйха цӀена дуьйцуш, цизеркаш, йоӀ йолчо цигаьрка уш, кӀант йоӀ охьа, валлахӀи, дог гӀорта чӀогӀа метта везан дела. Ара а ваьлла, цхьа тоба а кхоьллина хӀокху Европехь, со тӀекхочучу меттехь, со хӀокху Ӏедало чу валлалц кхарна тӀаьхьа а ваьлла, болх бича хӀун дара те аьлла, оццул халонга догӀу и хӀума дуй. Хьан карахь ницкъ бац, хьан карахь хӀума а дац, тухий хьуна заявлени язду, хьо чу вуллийта. И нах хӀун дина совцор бара те аьлла. И нах чу кхиссар, иш цу кӀанта иш чу кхиссар, хӀара нах бовзийтар, цхьайолчу дуккха а йолчу меттигашкахь, уьш муьлхачу бахийначул тӀаьхьа шайн доьзалш совцийна меттигаш ю. Нах кхиберш царах ларбарийта, масала, цхьа вон Ӏадат долуш, цхьа боьха, цхьа джахильский, оцу чу боьха мотт буьйцуш болу нах, цуьнга сайн йоӀ ца яхийта, сайн йиша ца яхийта, иштта сайн вешина, сайн накъостана и санна йолу йоӀ ца ялийта. И нах дӀа а бовзуьйтуш, нахана вай хьал массарна, уьш иштта илла-билла баьржаш ма буй цу чохь, уьш, эфире бой Ӏаш ма буй. И нах дӀа а довзийтина, хӀара къоман бала бу хӀара аьлла, иштта массо а меттах а воккхуш, массо а тоха а ваьлла. Европехь долу и жиний тоба, цӀахь йолу и жиний тоба, хӀуъ дича совцалур барий те, Абу Къуда, муха хета хьуна и хӀуманаш чу кхиссар, уьш совцабан и гӀоьртара, суна-м дӀа жимма нийса дуй те аьлла хета суна, кхин вайгахь гӀирс бац-кх вайгахь уьш совцо, иштта ца совцабахь уьш. Со веларо. Баракаллаху фик. Алла реза хуьлда, Абу Халид. Уггар хьалха, и Макалов тахана чохь вуьйцуш гӀараваьлла-кх иза. Макаловс иза лелош долу дела, дуккха а нехан шеконехь и болх лелош болу дела. ХӀунда аьлча, тахана дӀадоьдуш долу хӀума царний, и нах цхьацца хӀуманаш нахера, цхьацца хӀуманаш кегош, цхьа ахчанаш дохуш, тӀаккха иза нахана ахчанаш юха ца луш, дӀадоьдуш, и цхьа хӀума ду. ТӀаккха цо лелош долу хӀума бакъдерг дийцича, Аллаху аӀлам, нагахь санна со харц валахьа, суна со харц хилар билгал далахьа, ас со харц хилла эр ду, ну, тахана, сан цуьнца йолуш йолу ойла ма-дарра дӀа ца аьлча ца волу, гӀуллакх иштта леладеш хилча. Иза окху шена, окху интернет чохь и лайкаш кхиерг, и шен и сайташ раскрутить яр, и хӀума дика карах долуш ву иза, тӀаккха дукхах йолу ойла и хӀума долуша кегош ду аьлла хеташ ву со цунах, ма-дарра аьлча. ХӀунда аьлча, хьажалахь, дика болх бу и хьо цхьана агӀор хьаьжча, сацор боьхалла дӀаяккха, и боьхалла хьо дӀайоккхуш ву, вот токкха вопрос хӀун ду, и боьхалла хьо дӀайоккхуш ву, я мелло хьо иза яржош ву кхин тӀе а, кхин тӀе а чӀогӀа талла йоккхуш ву хьо. И цхьа кхо гиний хьуна телла лаьтташ долу оцу хьайбано, бежано телла долу кхо цхьа мелла дакъадалло тӀехула чӀагӀло иза, ваха а воде цхьамма хьаьжча иза, я цхьа дечиг царна кегадича хьожа йолу-кх цунах. Цу кеппара тахана, масалан, и нахана цо юьйцуш йолу и цхьа каналаш, цхьа хӀун ю церан, цхьа бес-бесара цӀераш йохуш, суна шу ю ца хаьа, цхьа лайф ай, цхьа хьуьнах динарг ай, цхьа Big Lang ю ца хаьа суна, валлахӀи, суна церан цӀераш ма ца хаьа, цара юьйцуш хазар доцург. Цхьа Big Lang чохь ярий, цхьа хьуьнах дина лайк чохь ярий, хӀокхахь ярий бохуша, цхьа гиний хьуна пхи-ялх стаг цхьа вовшах а кхетий, цхьа пхи-ялх адам вовшах а кхетий, масалан, цхьана шай Ӏовдалаллин, шай жималлин цхьа гӀурт буьйцуш Ӏаш болу нах, хӀара цхьана массанхьа кӀелхьийна иштта кега а еш, рас олу цу чуьра и ара а йоккхий, цуьнах цхьа шов йой, я цуьнах цхьа даим цхьа и даста а дой, хӀокхо, масалан, догахь, цуьнан и сайт чохь цо иза йиччи а, уггар гена даьккхича, масалан, цхьа 100 стаг бен хьожур воцуш хир ду-кх иза. ХӀокхо и гӀуллакх цу чуьра ара а доккхий, хазачу новкъахь, боьхалла дӀайоккхуш волчу новкъахь ара а доккхий, хӀокхахь 100 000 стагана дӀагойтуш ду иза. А сийсаз хуьлуш берш муьлш бу? Хьо тахана Макаловн канал чу а ваьлла, кхечу къоман нах ма буй цу чохь, нахчий санна дӀайовла боьха хӀумаш, хӀокху дуьнен тӀехь кхин яа юьйту, нахчий санна оьзда йоцу шай, нахаца оцу чохь эфираш еш шай, пайда боцуш мотт буьйцу шай аьлла, хьан куц хӀоттур ду. Цо уьш Ӏадбитинехьара догӀу шай цхьа Big Life чохь уьш Ӏадбитинехьара, цу чохь хьама 10 стагана бен гуш яц, хӀокху чу ара а баьхна уьш, боьхалла дӀайоккхуш ву аьлла. ХӀокхахь 100 000 стагана, 200 000 стагана, цу юкъахь нахчий бу, цу юкъахь уьш кхечу къоман берш бу, русскоязычный берш бу, массо а кепара бу. Кхузахь дӀайолуш яц иза. И дӀайолуш яц, тӀаккха и дӀайолуш ца хилча, кхин некъ муха балур бара тахана? Оцу кепара и нах шаьш ма яра, и оьзда доцуш долу хӀумаш чу а кхуьйсуш, кхин дерг долуш, и хӀума а ца леладеш, масалан, цхьана гина-кх цунна, цхьа хьенех ю цхьана эфире яьлла. Иза замазат дина, и зуда къайла а яьккхина, масалан, иштта цуьнан цӀе, фамили, шадолу адрес ма хуьлу цаьргахь, и адрес дӀа а гайтина, то есть я цуьнан шуьга, я цуьнан суьрташ шу а ца кхуьйсуш, хӀара зуда йовзуш ерг соьца связе вала ца валахь, юьхьӀаьржа хӀуттур ву шуна хӀара. Хорошо, связе вели, иштта хӀума ду хьуна. Цунна дӀа а тесна церан цӀера да валахь, ваша валахь а, хӀара хьайн дола делахь кхунна, со ала гӀертарг хӀун ду, и болх цӀена беш хилча, и Делан дуьхьа беш хилча, соьга хаьттича иштта бан безаш бу иза. А до 10 стагана гина долуш долу хӀума хьа а деана, 100 000 стагана дӀа а гайтина, цул тӀаьхьа со боьхалла дӀайоккхуш ву, со боьхалла сацош ву, хьо вац дун дика вуьйцуш. Хьо боьхалла дӀаяккха ца яккха. Хьо ма вац дика вуьйцуш. Цхьаъ кидать веш, важа кидать веш, тахана а дун нах хӀинца дун дукха яц, со хӀинца нах цхьацца информаци хьакхехьойтуш, суна хӀинца дийца ца лаьа, хӀокху чухула шадолу хӀуманаш, хӀунда аьлча сацо хӀуманца цхьа билггал бух боцу дела. Иштта вуй, вуьшта вуй, я цӀерачарна тӀе болх беш вуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш, бес-бесара хӀуманаш ду гонда хьийзаш. ТӀаккха до, мила ву цхьа, мила вара иза, Кадыров цхьа, оцуьнан Адамий цхьа суна яла бохуш, сих-сих шен сурт чу а кхуьйсуш, цхьа кегаре бу кхузахь, цхьа шеконехьа кегаре бу кхузахь дӀабоцуш берг. Цхьа говза беш боху бу хӀара, амма дукхах йолу внимание, подписаться де, хӀара де, важа де бохуш, цхьа закрытый каналаш еш, и каналаш чохь, Аллаху аӀлам, цуьнан аса бух бац, цхьа хӀуманаш юхкуш, цхьа видеош юхкуш, тӀаккха кхин а кхул хьалха хилла цхьа боьха каналаш, цхьа нахчашна юкъахь лелаш, боьхаллаш чукхуьйсуш хилларш, хӀокхо лелийна бохуш, цхьа боккха гӀурт бу ма-дарра аьлча. Боьхалла дӀайоккхуш ю бохург иза бакъ дац. Боьхалла дӀайоккхуш яц, боьхалла до цхьана екъаелла дӀайолуш йолу боьхалла, иза хьа а кегеш, массо а къоман юкъахь цуьнах хьожа йоккхуш, цуьнах хьожа кхетойтуш ю. Валлаху аӀлам. Масала, чу веана со цхьа куьг цхьанхьа коробка керахь йолу хьаяхьаш ящик хьакхаделла, тӀера цӀий тӀадам баьлла, тӀадам кхин вахьа а ца баьлла сан, ган а ца гуш ас. ТӀера куртка дӀаяьккхина, кош дӀаяьккхина, кхин дӀаяьккхина ящик, тӀаккха гина суна сан куьйгахь даьлла цӀий, буьхь пӀелгах даьлла цуьрриг цӀий дӀасахьекхаделла а дац. ХӀинца и куртик, и коч ас мичахь йитта еза ца хууш, и хьакхаделла, ца хьакхаделла ца хууш. Иштта сан шиъ хан ю иза, хӀун дийр дара ца хууш. Ша ерг, сан чувствон кхузза хих даьккхича, иштта мегар дарий иза? Я хӀун дийр дара цунна цӀена ламазан, цӀена хир долчу агӀор? Иштта хаттар дара сан. Иза ахь ца йитча ламазан цӀена ю, и мухне иштта кӀеззиг долу цӀий, иза цхьа а цуьнан хьукм дан а дац, вай динехь боьха лоруш дац иза. Вуьшта ша адамийн дукха Ӏилманан юкъа. Амма массеран барт хилларг, и кӀеззиг долуш долу, кӀеззиг-меззиг долуш долу хӀума цуьнан цхьа а тергам бац цуьнан. Цундела сагатта оьшуш дац и санна долу хӀуманна. Дика ду кхетта. ТӀаккха цӀий даьлча, ца ваха догӀуш, цӀий долуш куьйгахь, масала, цӀий даьлча, ламаз керара ца долу олуш, шайх Фулайч олучо дуьйцуш, хьехамаш хезира суна, иштта дуй, Аюб? ХӀаъ, догӀу, ламаз керара долуш бахьана дац цӀий даларх. Бехке меттехула ца даьлчахьана, бехке меттехула хӀума араяьлча, ламаз керара долуш ду вай. Вуьшта хьан дегӀа тӀера цхьана, чов тӀера цхьана, кхечанхьара вахкхетта, хьалакхетта цӀий дарх ламаз духуш дац. Кхийтий хьуна. Иза кхоалгӀа хаттар, иза дукха хенахь дуьйна массара дуьйцуш дара, дӀахадийна мара яц цхьанхьа. Чукхоьссича жинаш цхьа хӀума леладой, хӀара важа волуш. Оцу мусор чукхосса йиш йолуш юй иза, цхьанхьа лаьттах йолу езаш юй иза, цуьнан дерг. Мара ялахь, мас ялахь, дегӀа тӀера дӀайолуш йолу хӀума юкъа, дӀайоккхуш йолу хӀума, иза цу хьокъехь даьхкина цхьацца хьадисаш ду, и лаьттах йоллара дика хилар, лаьттах йолла аьлла. Амма и хьадисаш гӀийла ду. И хьадисаш гӀийла ду. Цхьаболчара цу тӀе а доьгӀна, масалан, имам Ахьмад, со гал ца ваьлла, шена лаьттах йоллар гӀолехь ду аьлла хета аьлла. Амма дӀакхосса мегаш ю-кх иза. ДӀакхосса мегаш ю иза, галдаьлла хӀума дац цига. Кхийтий хьуна. ХӀинца тӀаьхьара хаттар дара сан, Аюб. Дукха хенахь дуьйна латтош хьаьнга дийр дара техьа бохуш. ХӀокху Абу Халид динчух таро дохуш. ХӀинца вай блогерш бу-кх, вай гӀазкхийн Ӏедална дуьхьал ду, Кадыровна дуьхьал бу, къамелаш деш бу вайн, цӀераш ца йоху ас, цӀе яьккхича а кхин хӀума дац, цӀе йоккхур ю ас. ТӀаккха цхьа нохчийн къоман сий дойуш чӀогӀа дукха роликаш яржийна цара, хаза нехан санна дукха. Цхьаццанга сайн номер кеда йогӀучуьнга телефон дӀатухий олуш WhatsApp чухула. Ца йогӀучуьнга гал ца вуй Ӏойчу, хӀара хӀумаш иштта хӀара цхьа оьзда доцу хӀумаш, вай къоман сий дойуш ма дийцахьара аша, ма яржахьара бохуш. ТӀаккха цара олуш дерг хӀун ду, вай мостагӀий ма бай муьжгий, и дуй хьуна. Оппозици вуй, Навальный, до Новгазичуьра Милашин бохуш йолу можа хьакхай, уьш башхалла а вац, уьш вайца хьагӀ мостагӀалла долуш нах бу уьш, адамаш ду уьш. ТӀаккха цара яздеш цхьа чу кхуьссу, тӀом болчу хенахь хӀара хилира, важа хилира, шаьш шуьгахь уьш ма ду боху. Цхьа вай сий дойуш цхьа. Со Макаловс арадохуш, шу ма доцуш ду цхьа там болуш вайн. Оцу журкашкахь дуьйцу къамелаш дац. ГӀарт аьлла, дог кийра хьаладоьлла гӀорта сан, цуьнга ладоьгӀча. Цуьнга яхьийтина аса голосовой, цхьа шо, ах шо хьалха, ма дийцахьара хӀуманаш. Вай ахь дийца хӀун дуьйцу, буха яздечу комментарийшка хьажа, хьайн къоман сий дойуш ма ву хьо, цара бийла а буьйш. ХӀара дуьйцу, важа дуьйцу. Тергал дӀа а ца ди цо. Хьабалош болу бух хӀун бу? Новая газета чохь яздинарг, Кавказ.Реалии бохуш йолу муьжгийн сайт чохь яздинарг, и бух бу. Вай хилла а хир ю, къизаллаш а хир ю, харцо а лелийна. Иза бусалба Ӏедалехь чӀир екъа дезаш ду-кх вай. Делха а долуш, роликаш яха дезаш ма дац соьга хаьттича. И хьабалош болх бух буй, Аюб? Со балош бух, шариӀатехь бух буй иза? Милашина яздинарг, сан хьенехо яздинарг, гӀазкхаша яздинарг, вайн бух ма бац иза буй? ХӀара хӀунда язйина, хӀара хӀунда яхна роликаш яздина, цо оста кхуьйцуш ма вай, хӀокху яздина пишет, Новая газета пишет бохуш, цара харцдерг дуьйцур ма дац бохуш санна. Оцунах лаьцна ала, Аюб, Деллахь, АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза массо бусалба стагана хила, Муслим. Уггар хьалха аьлча, вай тахана, вай галдаьлла долуш долу хӀума, вай цхьаболу вай къомах болчу нахана юккъахьа, и керста наха, цхьаберш вайца дика ойла йолуш бу моттар, и ша и кхетам а бац нийса. Динаца ахь и кхетам дина агӀор иза диллича, цхьа а шеко йоцуша, дино къастам беш ерг керстанал лай, бусулбанал лай ду. Бусулба стаг ву, керста стаг ву. Оцу керста стагана бусулба стаг везаш вац, я цу некъана иза реза а хир вац. Къемат де даллалца цхьаьна кхетар доцуш долу ши хӀума ду и шиъ. Дей буьйсий муха ду? ЦӀей я хи я цхьаьна гулдаллой вайга? Ца гулдалло. Дей буьйсий цхьаьна кхетар дуй? Дац. Долу ши хӀума олу цунах. Керстаналла я бусулба динна я, и шиъ дуьхь-дуьхьал ши хӀума ду, и шиъ цхьаьна гуллуш ши хӀума дац и шиъ. Вайна Къуръан чохь инзаре дукха аяташ ду Аллах субхьанаху ва таӀала, и керста нах, уьш вайна реза хир ца хилар. Аллах Дала шуна пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедиссина аяташ, уьш шуна реза хир ма бац, шу шайна тӀаьхьа даззалц. Дукха, дукха аяташ ду-кх уьш, масалан, кхечу аятехь: «ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء». Церан царна хӀун лаьа? Аллах Дала хьабо иза. «ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء». Царна лаьа хьуна, боху Дала, керста нахана лаьа хьуна, аша керстаналла дан, шаьш керста ма-хилларе. ХӀунда? Шу цхьа бос хила. Шу цхьа тера хилийта. «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Жуьгтий, керста нах шуна реза хир бац хьуна, шу шайн динан тӀаьхьа даззалц. Амма церан даг чохь болу цабезам, кхечу аятехь Аллах Дала муха боху, цара шайн маттанашкахула гучудоккхучул доккха луш дерг. Цара шайн даг чохь дӀахьулбина болуш болу цабезам, иза боккха боху шуна, боху Аллах Дала, цара гучудоккхуш долчул а. Гучудаха ма даьхний цара. ХӀинца тахана вай хьал муха ду, масалан, Путина, масалан, масал далаш боху, Путин боьха хӀума ю, иза преступник ву, а Навальный веача, иза дика кӀант ву, цо вайна, и веача, вай маршо хир яра, вай бакъонаш ларйийр яра. Валлахи, биллахи, таллахи ларйийр яцара. Суна схьахетарехь, и Навальный оцу Путинел а боьха хӀума яра. Оцу Путинел боьха хӀума ю Навальный. Царна юккъахь башхалла яц, хӀунда аьлча, да, цхьа жима башхалла хир ю царна юккъахь, цхьаъ кхин а чӀогӀа боьхох, эрчох хир ву, кхин а зуламхонгахь сов волуш ву, амма царна чохь болу и мотор буй, церан мотор а иза куфралла ду иза, церан керстаналла ду иза. Хьо бусулба валахь, царна чохь дерг керстаналла ду, царна хьо везаш вац, ахь мел чӀогӀа и хеставахь, ахь церах мел дика доцнаш алахь, я оцу журналисташна а везаш вац хьуна, я царна а везаш вац хьуна, керста нахана, бусулба нахана везаш бац хьуна. Хьо царна дукха везаш вуй, тӀаккха хьо хьайн динехь шеквала везаш ву. ХӀунда аьлча Аллах Дала бусулба нах керста нахана безар бац боху, я бусулба нахана дика болх луур бац царна. Хьо нагахь санна цу керста нахана хьо дукха везаш хьоле хьо ваьлла валахь, хьуна хаийла, хьан дин шеконехь дуй. Хьан дин шеконехь ду хьуна, ахьа само ян езаш хӀума ду хьуна иза. Хьо керста нахана накъост хила, керста нахана дукха везаш хьоле хьо ваьллехь. Хила йиш йолуш вац бусулба стаг. Да, шен цхьа дуьненан хӀуманна тӀехула йохк-эцар, кхин цхьа отношенеш хилар, тӀаккха цаьрца цхьа юкъаметтиг лелор, и доьхкуш дац вай. Вайн дино магадина ду иза. Вайн дино дихкинарг хӀун ду? Иза хеставар, иза дукха везар, я и дика хетар, масалан, иза вайн дино дихкина долуш долчу белхашех ду уьш. Навальный, масалан, хьалаьцча, цо дина дукха къамелаш ду-кх цо, маьждигаш дан ца деза бохуш, масалан, боху, Россехь маьждигаш оьшуш дац, я зударша хьиджабаш лело езаш яц, кхидерг дац бохуш. Цу кепара ойланаш тӀехь хилла волу стага, Путине санна шен кера хӀума деача, цуьнах хӀун хир дацара? Цхьа журналисташ хьоьца цхьа ойла йолуш балахь, цара хьоьца цхьа связи уьш бовлахь, валлахӀи, уьш связи бовлуш ма бу шайн балхана бахьанехь. ХӀунда аьлча царна хьоьгара информаци еза, хьоьгахула достоверный информаци хуьлу царна. Церан прямой царна гӀуллакх ца хуьлу цунах, масалан, амма хьоьгахула хуьлу, шайн статья язъян веза-кх царна, статья язъечу хенахь чукхосса веза, я эфире цхьаъ вало везачу хенахь хьо эфире вигна, иза а хир ду. Амма тахана долуш долу хӀума дуй, тахана долуш долу хӀума вайна чӀогӀа масал хила дезаш ду шуна оцу Палестинехь дӀадоьдуш долу гӀуллакхана хьокъехь. Вай керста нах-м хӀунда боху ахь, бусулба бу бохуш йолу нах бац, бусулба хӀинццалца, бусулбачу наха хестабеш, хьенех динарг санна паччахь хир вац, цо жуьгташна дуьхьал дош аьлла, я муьнах динарг санна хир вац иза, жуьгташна дуьхьал ву, я хьуьнах динчо керста нахана дуьхьал лаьтташ къонах ву иза, турпал бусулбанех дозалла ду иза бохуш, кхайкхарш деш, хестабина болуш болу паччахьо хьалаца тахана, массо а бусулба ю бохуш пачхьалкхашкара цхьа паччахь хьалаца, я къамел деш а царна дуьхьал цхьа, хотя нахана гергахь, Делахь хӀара-м цхьа борша хӀума хилла эр долуш долу къамел ду вай дуьйцуш дерг. И къамел деш вац хьуна, къамел далар совнах, цо цхьаверг къамел деш валахь а, цхьа ког баьккхина, цхьа ког баьккхина, цара деш а цхьана кепара гӀо а дац хьуна. Вай буьйцуш берш бусулба бу бохуш болу нах бу тахана. И метте шайн къомах болуш, хӀинца Ӏарбой ма буй уьш, Палестинехь берш Ӏарбой бу, го баьккхина Ӏарбой пачхьалкхаш ю. Уггар хьалха карзах а евлла, царна гӀо чу ца дохуьйтуш ерг, церах, царна гӀо дан гӀуш верг юхатухуш берш муьлш бу? Бусулба бу бохуш болу нах бу-кх. А керста нах, тӀаккха права человека, цхьа хӀун дина, защита прав человека, цхьа защита прав детей, хьенех динарг, минех динарг, всемирный, цхьа хӀун де, сийна цӀе юкъа тахана дуьнен тӀе дӀайоьдуш. А мичахь ю и структураш? А мичахь бу уьш тахана, хӀора дийнахь кино Ӏаш санна, хӀора нахана, дийнахь баьӀнашка ала мегар долуша, тӀеетташ, бомбанаш дойуш долу бераш, вовшах дохуш долу бераш. Тахана, валлахӀи, биллахӀи, оцу Палестинехь, оцу Газзехь, оцу дӀадодуш долу хӀума, хьо муьлхха йолуш йолу цхьа европейский пачхьалкх хилойла, цхьа гӀазкхий, керстанийн пачхьалкх муьлххачахь, цхьа жима хӀума а хилла, церан цхьа ши бер деллехьара, хӀара долу дуьне гӀаьттина, бусулчу нахана луьйша, хӀара бусулба нах боьха хӀумаш ю, хӀокху вай берашийн праваш юхайна цара бохуша, царна тӀехь куьйгаш детташ вайнаш хир бара, нийса ду иза, зулам ду цара динарг бохуш. А тахана бусулчу нахана тӀехь хӀума дечу хенахьа, ша верг Ӏаш ву. Цунаха масал хила дезаш ду, что цхьаболу керста нах вайца ойла йолуш бу, цхьаболу керста нах вайна гӀо дийр ду, цхьаболу керста нах, масалан, вайга Америко, Европо, вайга шариатский пачхьалкх хӀоттайойтур ю, Нохчийчу хьо шариат ду шуна, шайн даха, шайн маьрша, шайн шариат йолуш шайн дин баьлла кхетам буй. И кхетамана доккха масал хила дезаш ду Палестинехь дерг. Палестинехь дийнахь бусу чу бомбанаш етташ, бойуш болу нах, царна тӀехӀуттуш, царна орцах волуш, церан хьокъехь дош олуш стаг вац. Цуьнан масал хуьлуш дацахь, цу стагана цунна цкъа а хир дац кхин масал. Керста нахегара цхьана хӀумане сатуьйсуш иза валахь нагахь санна. Керста нах гӀо а деш, хӀокху умматехьа, вай умматехь, бусулбанех тарихехьа, керста нах хьуна гӀо а деш, керста нах хьоьга пачхьалкх дӀа а хӀоттайна, Делан дин хьоьга дӀа а хӀоттайтина, вот хӀорш дика бусулба нах бу, хӀокхара шайн дин дӀа а хӀоттийна, оха кхарна гӀо дийр ду аьлла, хилла дац хьуна. Вайн цхьа хӀума хаа деза, керста стага цӀаллиг цӀа, валлахӀи ва биллахӀи, и керста стага цӀаллиг цӀа бусулба нах царний ахьа-ма, кхидерг дуьйцу, вай царний наравне нийсо йийр йолуш ма бац уьш ша, шаьш вахь таьӀина бусулба нахана тӀехь шайн, бусулба нехан урхалла шайна тӀехь лакхадаьлла долчу хенахь бен. Бусулба нехан урхалла шайна тӀехь лакхадаьлла долчу хенахь бен, цӀаллиг цӀа бусулбачу нахах. Тахана вай хьал гуш ду царна муха ду, бусулба бу бохуш болу нах а царна бекъа а белла, цхьа а цхьаннен реза а воцуш, хӀора а шен-шен тобанах ваза а, дозалла деш Ӏаш ву, цундела царна хаьа-кх тахана вай мича хьолехь ду. Цундела цара шайн луъург вайна тӀехь хьадеш ду-кх. Тухе дӀа а виге стаг чу улле, масийтта шо хан тухуш, хӀинца оцу Шелахь, хӀинца оцу юккъе дагадеа-кх суна, Шелахь дӀавигина, массарна а чукхуьссуш гуш бара-кх масийтта ваша, бусулба вежарий бу уьш, бусулба нах бу уьш. Цхьа а кепара хӀума дина бац уьш, цхьа а зулам дина бац уьш, я нахана новкъарло йина бац уьш, мел нахана далохь шайн гӀуллакх деш, шайн Далла Ӏибадат деш, шайн маьждигехь вовшах а кхеташ, шайн дикане воне а боьлхуш, динехь, бусулба динехь нах бу-кх уьш. Уьш дӀа а бигина, уьш дӀа а бигина, таӀӀан чу а боьхкина, тахана наркотикаш тӀе а кхуьссуш, цхьанна 15 шо хан тоьхна, вукхунна цхьанна динчал хан тоьхна, вукхунна и тоьхна, 15 шо хан тоьхна, тахана чу воьллина волуш волу кӀант, и наркотикаш ахь тӀаьхьа оьлла, цунна тӀаьхьа ца вуно, иза лелорна дуьйцур дац, и наркотик хьаэца аьлча, хьаоьцур йолуш стаг вац иза. И вевзаш болчу нахана хаа ма иза. Оцу кепара харцо ю вайна дӀайоьдуш ерг. Ош керста нах хилла ца Ӏаш, вай къомо ма ду вай хӀаллакдеш. Вай къомо бу бохуш болчу наха дийнахь бусу чу а буьхкуш, дийнахь бусу кегий нах хӀаллакбеш, кӀезиг хӀума дац вайна тӀехь дӀадоьдуш дерг. ХӀара гӀуллакх дӀадоьдуш долу ша вахийна, керста наха хестабеш я керста нахана дика дешнаш ала, вай хьолехь ду бакъдерг дийцича. Керста нах хӀара диканиг ву, хӀара вониг ву бохуш, уьш къесто. Оцу Аргунский, Мухьаммад Аргунский бохуш, Дала декъал войла иза, тӀаккха дӀакхелхина цо шен цхьа хьехам тӀехь олура, цо иза керста нах уьш кхетар болуш болу мотт, уьш и керста нах кхетар болуш болу мотт иза хьайн карахь ерг царна тӀетоьхна, уьш вахьтаӀор ду хьуна иза аьлла. И бу-кх уьш кхеташ болу мотт. Иза вайна дино хьагайтина ду иза. Дино хьагайтина ду иза, что и керста наха уьш вахьтаӀийна хуьлу, уьш вахьтаӀийна ю, цара вайца бина болуш болу барт ларбийр бу, уьш ша кӀеда-мерза а хир бу бусулбачу нахаца. Амма тахана долу хьолехь уьш ша верг а цхьаъ ву, делахь цхьа верг шен политика лело хаар бахьана долуша, вайх болуш болу гӀийла бусулба нах и тайпа долуш долу хӀуманашах Ӏехало дела, цара царна цара Ӏехабо-кх. Путин ван а веана, Къуръан тӀе обанаш а баьхна дӀавахана. ХӀун хилла? ХӀунда дина цо иза? Къуръан дукха дезаш дина цо? Бусулба нах 20 шо хьалха Путинца масийтта эзар нахчий, жима а, воккха а, бер, зуда а дедийна вахьадиллина цо. Таханлера де кхаччалц хӀокху 30 шар чохь оцу тӀам юккъе гӀиртина бу бохуш, боцуш болу бехкаш тӀе а боьхкуш, хӀокху интернет чохь, алхьамдулиллахӀ, ша долу хӀума долуш ду, къайла доцуш дац. Оцу Мухьаммад бохуш ву-кх цхьа ваша, 22 шо набахти чохь даьккхина, 18 шо долчун чу а воьллина, 22 шо долу, 22 шо набахти чохь даьккхина араваьлла иза. Харцонца цу хенахь БӀеннашкахьа вай нах цу хенахь кегий нах бу-кх уьш, 18 шо, 20 шо кхаьчна болу чу боьхкина, пожизненно хенаш тухуш, 20 шо тухуш, 25 шо тухуш, тахана цхьаберш арабовлуш бу, цхьаберш цу чохь дӀакхелхина, цхьаберш пожизненно хенаш тухуш лаьтташ бу, цу тӀам юккъе ма. Тахана и ша долу хӀума дӀа а дина, и ша мел долуш долу зулам дӀа а дина вай къоман тӀехь, хьа а вена Путинца, Къуръан тӀе оба аьлла, и ге волла веш ву-кх, цуьнах халиф хила веш ву-кх тӀаккха. И адам кхета хӀунда ца кхета цу хӀуманах? Вайн тӀехь лелош дерг, вай ама, вай хӀокхул хьалха бийцира-кх и цхьа коьртана дика боцуш болу нах. Вай иштта цхьа коьртана дика доцуш, цхьа хӀума йоцу хӀуманаш санна, использовать дан гӀерташ, вай цхьа хӀума йоцу хӀуманаш санна шайна луъург вайн тӀехь чекхдоккхуш Ӏаш бу-кх уьш тахана. ХӀу, цхьа туька ю кхуза Германехь. Израиль поддержать еш ю бохуш, дуьйцуш ду-кх, короче. Цу туькан чуьра хӀума лачкъийча къа дуй бохуш, хоьттуш вара-кх цхьа, окху накъост. ХӀуманаш лечкъо мегар дац, Израиль поддержать еш елахь а, цуьнах цхьа зе дер ду тӀаккха, иза, и зе массарна а хир ду. Я и хӀума лачкъош цхьа гучуваьлла, кхидерг массане хуьлу, бусулбачу нахана цхьа вон хӀума эр долуш, и тайпа долуш хӀума лело ца деза бусулба стага. Да, дика, дика, Алла реза хуьлда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Вежарий, марша догӀийла ша берриге. ХӀокху чохь чӀогӀа, машалла, хаза цхьа гӀиллакхах, гӀуллакхах, иштта Ӏадатах вай къоман сагатдеш, лазаме долу хӀуманаш дийцира вай. Цундела цхьа жима эр дара вай. Абу Халида, цхьа сан хенахь. Со хӀун ала гӀерташ вара, и вайн дайш долчух хӀинца. Маша. كونوا عالما أو متعلما أو سامعا ولا تكونوا رابعا аьлла, иштта ду-кх вайн ма-хаъара дуьйцуш дерг. Я Ӏелам стаг хуьлийла хьо, я мутаӀеллим хуьлийла хьо, я ладугӀуш хуьлийла хьо, ولا تكونوا رابعا. Цара кханнах цхьа а воцуш, йоьалгӀаниг ма хуьлийла хьо, فتهلكون, хӀаллакьхир ду шу аьлла. Цундела цхьа хӀума билгалдала лаьа суна, со самиӀун ву, суна ладугӀуш верг шуьга. Делахь аша гӀиллакхах, гӀуллакхах лаьцна дийцича, мацах цхьана деш дерг ма-аллара, Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз заманара шена гинарг дийца ша шуна я шена хезнарг дийца аьлча, муьлхха а долу адамана гинарг дийца тарлуш иштта, иза ю-кх вай фитрат, ю-кх вай хьалха. Хьайн гинарг дийца аьлча, цу заманара ду аьлла хьадеана долу кӀа таханлера хурман лагнаш санна даккхий дара аьлла, АллахӀа шен беркат сов даьккхина. Иштта эцу кепара, и вай хӀокху чохь бийцина болу баккхий нахий, цара лелийна долу гӀиллакхаший, цара вовшех хӀиттийна долу куцаш кепан дера, цхьа жимал цу тӀера эр дара ас, цундела 8 шо кхаьччахьана царна юкъа хьийзина ву со. Цхьа дайдайх Дала къинхетам бойла, цуьнан беркатца ду. Иза иштта Къуръан дуьйш, и хӀума дойуш вара. Уггар хьалха дерг Ӏеламчу нахах лаьцна хьахийна долу цу тӀера эр ду вай. Ӏелам нах вай даже Сибрех уггар халчу хенахь, цара хьадийцинчух дуьйцур ду вай, цу дуьхьара юха вай гинчунах дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь. Уггар халчу хенахь, юьртара деш дерг я шаьш дӀакхаьчча юьртара, нехан юьртара и тӀе нисвелла, хӀунда аьлча цхьа эбина дӀа ма баьхний уьш берриге вагонаш чу беттина бежнаш санна, хьайбанаш санна вайн ма хаьара ду. ТӀаккха оцу юьртара деш дерг, масала, цунна цхьа зе хилча, оцу Ӏедалера, и чуволла хьовзийча, я кхин хилча, шайн йоццу таронца оцу юьртара наха самой, ахчалой, махлой выкупать веш хилла, масала, оьцуш хилла кхин цаьргара гӀазкхи дешнаш ца далийча, вай мотт хьалха цхьа. Ша кхеташ ца ву, цундела. Или цуьнан кӀант дӀалаьтташ хуьлийла, иштта цхьа эцу бахьанаш цхьа ларбина. ШозлагӀа деналлица дийцича, цӀарца бийца хаа хууш, юьртахь хӀинца бовза бовзуш, церан тӀаьхьенаш йовзуш. Цхьацца нах складе дӀатарбелла болуш болу нах, шен чохь хӀусамнене делахь, шена, шен дагана, шен коьртана, хьекъална тӀедуьсуш дац, я шен дагана лалуш дац и хӀума, дӀа ца еккъаш ца волуш ша волу, и склад ах сов дӀа а юькъу эца, юьртахь болчу, шен къомах болчу нахана вайн нохчашна. 25 шо хан ша чувуллур вуй хууш. Вай бохург ду, таханлера хьоле дилчи, цхьанне стагана шен да чуваллийта, я шен цӀийнда чуваллийта ма ца лаьа и ду, хӀусамнана, хьайн чохь Ӏийчахьана волу хьо баьхьа маьӀнагахь ду-кх делахь. И хьал ха хууш, и шен гуш долу хӀуманна шен дог Ӏийжина болу дера, ша чувуллур валахь, 25 шо доккхур далахь, иштта деналлица чекхбеллина цигара схьа. Цул тӀаьхьа масала, аренца болу нах, вайна дагадогӀуш дерг, Бухари, Даркъара тоьшалла дийр ду. Хьалха стаг аренца воьдуш волу стаг, дийнахь сий воьдуш верг, кхечанхьа воьдуш верг, шабашке воьдуш верг, цхьа шена хӀонцалахь воьдуш верг, я рицкъалахь воьдуш верг, цхьа гӀарчӀ аьлла, ша чекхвер ву, ша лара а вийр ву аьлла, иштта цхьа юьртахь гӀара а ваьлла, цхьа туьйхине дӀахӀоьттича кӀант аьлла цӀе йолуш верг вара, и хилар масала. Цхьа къонах аьлла йоккха цӀе ца хилахь цуьнан. Цхьа юкъара барамаш болу нах болхара, шабашке болхара, шайн рицкъалахь болхара. Эцу кепара цундела вай цӀе дика яра, массо а ма дика дара и, вай ма-аллара. ХӀинца тахана муьлхха стаг ара а волий, миччахь дӀаваха цхьа маьрша даьлла кхара, некъаш баьста белла тӀаккха, кеман билет эцчахьана дуьненан маьӀне дӀа а кхочуш, вовшийн машинаш бу, телефонаш ю, кхин ю. ТӀаккха хьо юьртахь цхьа купахь хьо Ӏачу хенахь, вай масса цӀахь хӀинца долуш ду-кх и хьал. Хьан юкъахь, хьан купахь цхьа стаг хуьлу и дерриге и фамили дӀакхоьхьуш. Хьалхара стаг ву-кх иза. Цо гӀоне дикане а вуьгу хьо, цо тӀедеана долу хӀума а луьсту хьан. ТӀаккха ахь ойла яц а еза, хьо цуьнан ӀиндагӀ боху хӀоьттина леллачхьана. И когаш текхош лелош болу нах кхуза хьакхочу, кхуза хьакхаьчча, шаьш хӀун дан деза а ца хууш, буьсу уьш. Нагахь санна, цхьа Дала къинхетам бина, эцу юьртахь маьждиг нисделла, я шен къомах цхьа имам нисвелла, цо бохург деш, и дӀа ца водахь, тӀаккха и ша-шена вуьсуш ву иза. Ткъа и стаг ша-шена вуьсча, шен лаамашна тӀаьхьа волуш ву иза. Цундела кхайкхар хӀун дара, 30 шаре, 40 шаре, 40 шаре, 50 шаре кхаьчна болу нах барий вай, боьрша бу бохуш болу нах. Цаьрга ду хӀара кхайкхар. Шайн дегӀан лаамаш, шайн син лаамаш Ӏад а битий, шайн доьзал долу дахьара уьш. ТӀаккха ахьа тахана хьагӀ а дира хӀокху чохь и зудчунна тохар, кхидерг аьлча. Вай нохчийн маттахь лафз далийча, цӀархо, тохар ца олуш, ахь човхаяр аьлча нийсо хир дара. ХӀунда аьлча тохар аьлча мел хӀун а дийча, жимачу стагана цхьа чу беттар санна бен, кхин цуьнан коьрте догӀуш хӀума дац. Кегий нах жима аьрхо бойтахь. Суна бахана аьлча, айса хӀун дуьйцу хууш дуьйцу хьуна ас. ДӀаяхана цхьацца эфирашкахь цхьа нах хуьлу, ша-шена хаттар деш, юха ша-шена жоп луш, ша цхьа хьекъал дерг, шарӀехь зудчунна тоха мегаш дац, дера дукха цунна тоха мегаш бохуш, цхьа Ӏовдал хабар дуьйцуш нах хуьлу вайн. Дала Ӏалашдойла вай цунах. Цундела човхаяр ма дуй цига лууш дерг, сивак, кхидерг, кхиерг аьлла дерг. Аса нахе кхайкхар хӀун ду? ЦӀахь хуьлийла, кхузахь хуьлийла иза. ЦӀахь оьгуш дуй хаьа суна, кхузахь дуй хаьа суна иза. И шайн доьзалш ларбахьара аша, шайн хӀусамнаной ларбахьара аша, шайн йоӀарий ларбахьара аша, шайн йижарий ларбахьара аша. Цхьаволу стаг еккъа шен хӀусамнана ларъеш Ӏа, я нана, йишица бала боцуш. Цхьаволу стаг именно йиша, нана ларъеш Ӏа, хӀусамнеца я йоӀца бала боцуш. И Ӏирд бохуш долу хӀума вай шарӀехь, и сий бохуш долу хӀума. ХӀинца цхьа чӀогӀа даьржина эфирехь ду-кх вай, сий, сий, сий бохуш, матта тӀехь ду иза, но лело лууш цхьа а вац, дийца а бен. И ду и зудчун агӀор йолу, и ду уггар чӀогӀа долу сий. ТӀаккха тахана чӀогӀа цхьа тиша хьал ду, хьабаьржина украинский церан кегий зудабераш, массо а боьрша стагана воккха мел хуьлу, жиманиг езар, хӀора адамиг чохь ду шуна, аша буьйцуш болу и баккхий нах цу тӀе вохуш ву со хьоьзна. Церан деналш хӀунда хилла, шайн девзаш долчу хӀуманца динехь Далла тӀетовзар чӀогӀа долуш, шайн меттанаш, шайн бехке меттигаш ларъеш чекхбевлла нах. Цундела хуьлу уьш къонахой. ТӀаккха вай дайшкахь дуьйна хӀора тоьшалла дийр ду, стаг чу веана, совнах дерг дийцина я кхидина оьхьазваьлча, текх тӀе бехвелла олуш хӀума ду вай. Эцу кепара тахана дукха эгаш ду и хӀумаш. Чохь доьзал кхуссий охьа а буьттий, цхьана украинкин цхьа беран тӀаьхьа а ваьлла лелаш. Шен чохь яа мала йоцуш, доцучу цхьа пакеташкахь яаманаш кхоьхьуш. ТӀаккха цу хӀумано хӀун до хьуна аьлча, зудчунна маьршо йоккху цо. Шена ара яла, дӀаяха, сан цӀийндас и дина хилча, дукха хьолахь я дена хууш ца хуьлу, я вешина хууш ца хуьлу, цхьана хӀун ю, хӀун ю ца хууш йолу хӀутту-хӀутту и ца аьлча, цунна кхин цхьа мах бац цуьнан, цӀера хьа а яьлла, цхьа зуда доьзалций, и охьа а кхуссий, и цхьа ваьлла лела, тӀаккха иза интернет чу а йолу, тикток чу а йолу, кхечанхьа а йолу, бехк боьршанех хуьлу. Уггар хьалха бехк вай бу. Къонахой бу, боьршанех бу бохуш нехан. Я зудий вай иштта лелаш ца хилча, лелаш бу уьш иштта. Цхьа гуттар исключительный долу, цхьа шайтӀа санна ша дуьхьал яьллачунна, цунна дан хӀума а дац цунна. Цундела и тохар ца олуш човхаяр ала. И барам бу, ткъа юха хуьлу и санна долу хаттар деача, вай йижаршах лаьцна, вайн ма хаъара, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зударшца дика хилалаш цхьана хӀуманна баьхна ма дуй вайга, вай муха ду хууш, вай муьлш ду хууш. Цундела цхьа вай дайшкахь, ахь дийцина долу гӀиллакхашкахь, масала, хийла Ӏеламчу наха, студенташ хьалагӀиттош, кхиболу махкашкахь, хьалагӀоттал олий, нохчий кегий нах хьалагӀоттош, тӀуллабаш. ХӀо агахь ду шуна асхьабийн гӀиллакхаш бохуш, иштта масаллин цӀе яьккхина. Деша баханчохь иштта цӀе йоккхуьйтуш, ткъа кхидӀа ерг вай массарна а хууш ю вай къонахоша яьккхийтина цӀе. Цундела вай цхьа олуш хӀума ду-кх, гӀода юкъара шаьлтанаш дӀаюьйлучу маттанаш дахделла олий. И ду вайн тахана хилларг. ХӀинца Абу Халис дуьйцуш долу и бер охьадиллар суна сайна гина дац, делахь хьадуьйцуш, наха хьадуьйцуш долу сурт со, соьл жимахволу ваша, тхан нанас иштта охьавиллина. Иштта хилла, киснара доккхий туьма хуьлийла, я пхи сом хуьлийла, я 12, пхи сом доккха ахча охьадуьллий дӀаводар боху воккха стаг ша юьрта хьалаелхаш тхан нанас. Иштта лелош хилла и цхьана хилла, кхин генара дац и хӀума, 80-й годаш ду шуна уьш. ТӀаккха ша ламаз-мархиций кхин эццул иймано гаттийна хьийзош воцуш, делахь Делан тӀе чӀогӀа йолуш волу стага, хьенех, хьо тонка кхин уьш вац ма бара, хьо дитина ву ма бара аьлча, шен хьалаяьккхина багара папирос дӀа а кхуссий, Дела, ас аьлла хила ма тарло олий, кхин цкъа а и тонка ца уьш, иштта деналлехь чекхбиллина нах бу. И масалш ду вайн тахана хьаэца дезаш дерш, вай лело дезаш дерш. Кхетий вай, вай дай гӀиллакхаш. ХӀинца юха хьаьвзина оцу дешна нахана тӀе догӀу вай. Масала, муха дара? Дешна стаг маьждиге вогӀура, массо а цуьнга ладугӀуш хилар. Суна сайна гина сурт ду шуна хӀара уже. Оцу юьртахь шега ла ца доьхча, цо ламазе хьа а вогӀий, нах чу гулбулча, цу хенахь баккхий нах бен, аса ном хила ца валара, оцу хьалхара могӀарий бохуш, хӀинца санна, машааллахӀ, хӀинца дуккха кегий нах бохуш, шиъ-кхоъ могӀа буза. ТӀаккха хӀокху ду хӀинцул ахча хьалха, аса малар со ладугӀучарах ву, цундела даим ладугӀуш Ӏаш волуш. ХӀокху чу максимум ворхӀ стаг, бархӀ стаг хӀара санна йолу, и цхьа хьехам я Ӏилмах лаьцна таӀаллум иштта раз баш-баш ю кхо хӀинца. Динах лаьцна группа чу адам долуш дацара шуна. Виъ стаг, пхи стаг, тахана, машааллахӀ, 300 стаг гулвелла кху чу. И хӀун ду? Адамо само еш хилар. И дин дӀадуьйцуш стаг хилча, цхьа а шеко йоцуш нах цуьнга вонахь тӀегӀерташ бу, тӀаккха гуллуш бу. Аса дешна стаг хӀун дора? Хьан чу а вогӀий, и нах шега ладугӀуш бацахь, аса-м дийр дац шуна хьалха а ваьлла ламаз олий, юха а воьрзий шен цӀа водар. Шина-кхаа дийнахь делегацеш дӀа а оьхуш, Делан дуьхьа юха а хьара хьо бохуш, эцу наха дехар а дой, юха хала такхой хьавалавора. Тахана-м тӀе йиссийна лаьттара вара иза, цунах вугуш вайна хаьара аьлла, ведда цхьаъ уггар жиманиг хьекъал доцург хьалхавер вара, сох тера цхьаъ ваха вахана. Суна а дой, суна а хаьа бисмилла эттахьаг аьлла. Цундела юха цул хьалха дӀабаханчара, цара шаьш дуьйцуш аса ма-аллара, масала, дойнаш даккхий хӀумаш муха дуьтуш хилла, эцу дойна тӀе вогӀучу хенахь цунна дуьхьал цхьа бере вогӀуьйтуш хилла. Хьенех, хьо цу дойна тӀе ма вахахьара, цу наха хьан юьхь йийр яц олий. Иштта и юьхь ларъеш хилла аса дешнех. Цундела церан сий хилла, церан пусар хилла, хӀайбат олу цунах, масала, аура ю кхинца вай меттахь аьлча. Эцу стага ша лардеш хилла, и хӀума хаза нехан санна, юха наха цуьнан сий деш хилла, ларам беш хилла. ХӀинца тахана дукхахьолахь иза я важа доцуш ду, или шиннах цхьаъ доцуш хуьлу, обычно баха аса. Цундела эцу тӀехь и весет а сан вай болуш болу нах кхайкхам бара сан. Боьрша нахий, боьрша хилла чекхдовлахьара шу, къонахий хилахьара шу, багахь шаьш ма-дийццара. Шайн доьзал дола дахьара, шайн зударий дола дахьара. ТӀаккха вай дола ца дича, цхьаммо дац церан дола дийр дац, вай TikTok чу кхуьйсуш, уьш нахала буьйхуш, кхин деш, и дац церан дола дар. ХӀораммо сама а ваьлла, ванах, сан шича юьтий, мичахь юьтий, цхьа яьлла дӀайогӀана, я сан йиша юьтий, я сан нана юьтий, я сан йоӀ юьтий, тӀаккха сан йоӀ ю аьлла цхьа марех дӀаяхарх, цуьнан дола деш ду те, дац те бохуш, само ейша боху вай тахана. Ма кхин уьш бакъала дерг ду шуна, Украинера уже и зударий бу шуна хьакхоьхьуш, цара деш бераш ду шуна уже. Дуьйцуш хӀокху чохь хаза дацахь. Эцу кепара хӀокхахь ду шуна, эцу украинский, эцу зудаберашна тӀаьхьа бевллерш, уьш хаза томехь бу, цхьа а шеко яц. Делахь хьайн ден лаамаш тӀаьхьа а девлла, вай дай лелла бац шуна. Казахстанехь, кхечанхьа вай Сибрех долчу хенахь баха аса. Наоборот, эцу хӀуманах ларбала а гӀерташ, гӀарчӀа ша лелочух къайлах-къулах, ша къола дан ваханчу санна, шен гуш даларна а кхоьруш, иштта лелийна шуна лелочо даже. Дитчохь дита а дуьтуш, и хӀума 40 шаре ваьлча, уже стаг и хӀума охьа а дуьллий, ша эццул Дала ша вахча, алхьамдулиллахӀ олий, вайна ма хаьара, 40 шаре ваьлла волу стаг уже ламазий, мархий тӀе а воьрзий, гӀоне дикане а воьдуш, дӀахӀуттуш вара шуна, маьждиге а вогӀуш. А тахана уггар хьерабевлларш, и 40 шаре бевлларш бу-кх, шен цхьа хӀуманна тӀаьхьа висина ведда воьдуш санна дуй. ТӀаккха царах и таво цуьнан доьзалш охьатосу, царах тӀаккха цхьа а доцург хуьлу. Цуьнан шен йоӀ мича лела ца хаьа, цуьнан шен зуда мича лела ца хаьа, цуьнан йиша мича лела ца хаьа. Бехк вай бу шуна тахана уггар хьалха, и зударий вай иштта лелар, уьш хьерабовлар, вай дола ца дар, бехк ма била аса цхьа, мела, цхьа деза аларна, чӀогӀа аларна, Дала Ӏалашдойла вай. والحمد لله رب العالمين. АллахӀ реза хуьлда, ваша. ЧӀогӀа дика пайда къамел дара ахь динарг. Вайна оьшуш къамел ду иза, тахана вай къоман юкъахь долуш дерг, дукха дуьйцуш дерг. Къаьсттина хӀокху аренца ахь дуьйцуш долу хӀумнаш чӀогӀа ваха даьржина ду уьш. Цундела и дукха хьолехь, цхьа а шеко йоцуш, и зуда, и шен цӀийнан да верг хуьлу иза. Амалца а, леларца а, даима цуьнца Ӏаш ю иза. Цуьнгара гуш ду цунна, диканиг далахь а, вониг далахь а. ХӀинца хийла хуьлу-кх иза, и хӀусамнаний, хӀусамдай цхьа, делахь, хӀокхунна йиша-м яц тешар, я хӀокхунна ваша-м вац тера аьлла хеташ, оццала цхьа И амалш юй, и бохург хӀун ду, и зуда оцу стаго еш ю-кх цунах. Оцу зудчун зуда стаго еш ю. И стаг стаг ца хилча, и зуда акха йолу иза. Оцу зудчун хьакъ хьо лардеш ца хилча, цунна, цуьнан ойланаш арахьа кхерчаш хуьлу. Тахана эрча хӀумнаш ду вайн юкъахь, валлахӀи, чу дийца а эхь долуш, эрча хӀумнаш ма ду, уьш лелар бахьана цхьа шеко йоцуш дукхах дерг боьрша наха бехке бу. Ткъа боьрша наха шайн къонахалла шайга йой, зударшна хьалха ваха ховший, нехан зудабераш царна чат етташ, цаьрга язъеш, со зуда яло воллуш ву бохуш, иза ялор яц цо, я ялош яц цо, иза тӀаккха оцу зудчунна и пайда боцуш хета цо лелош долчу хӀуманна царна. Цо и ялийначул тӀаьхьа пайда боцуш хета цунна иза. Ахь бохуш дерг чӀогӀа нийса къамел ду. Иштта хӀокху чохь воккханиг вистхуьлуш, вайн даима лууш дерг ду иза, хӀара чат массеран а чат ю, бохург хӀун ду, пайдехь дерг. ХӀокху чохь цхьа обязательно цхьа хаттар, жоп, цхьа хьехамаш бар Ӏалашо, къаьсттина Ӏалашо яц вай, вай къоман юкъахь болу лазам, тӀаккха вай къоман юкъахь хьахайча дика хир долуш долу хӀума, муьлхха волуш верг пайдехь дерг ала йиш йолуш ву хӀокху чохь вистхила. Къаьсттина баккхийнаш, и хӀума гинарш, уьш хьо жима волчу хенахь хӀинца, хьастагӀа цу хӀуманна ойла еш Ӏийна-кх со, баккхийнаш дӀабовлуш бу вайн, тахана хӀокху аренца къаьсттина чӀогӀа лаха волавелча тӀе а вахана, цуьнга ладогӀа а, цунна ваха а хиъна, цуьнгара цо деш долу къамеле ладогӀа а баккхийнаш цхьа бисна а бац ала мегар долуш дӀабовлуш бу. Ткъа баккхийнаш дӀабовларца цхьа истори дӀайолуш ма ю вай къоман кегийчарна, иза ца хаьа. Цундела иза хууш, хӀума гинчу лелларг, нахана юкъахь хилларг, гӀиллакх-гӀуллакх делахь, тӀаккха вайна тӀехь лелийна йолуш оцу керста наха харцо ялахь а, и хӀума дуьйцуш хилча, цуьнах цхьа шеко йоцуш, цуьнах масал хуьлу. Цуьнах пайда оьцу кегийчара къаьсттина. АллахӀ реза хуьлда шуна дистхиларна, иза къамел дарна кху чу. Кхин цхьа жимма тӀе дара ас, кхин дукха вахлур вац, и дешнийн хьокъехь всё равно, хӀунда аьлча вай тоже лазаме хӀума ду иза. ХӀора юьртахь, махкахь, тахана вай Ӏаш долчу шахьаршкахь цхьацца маьждиг хуьлу, хьалаваьлла стаг хуьлу, имам хуьлу, кхин хуьлу, мусаллаш хуьлу, кегий цхьа чоьнаш хуьлу, цхьа даккхий маьждигаш, минбарш яцахь. Тоже вай нахе кхайкхар ду сан бакъала, цхьа само еш болу, хӀокху хӀуманна бала болу, сагатдешчаьрга бохуш, сагатдечаьрга вай хӀуъа дийцча, цхьа хабар дийцира, цхьана стага радио чохь санна, векам викира аьлла, шен ле йолу цхьана йолу чу даьлла вукхо арадер ду. Ша Ӏаш волчу меттехь волчу имамо бохург деш, цуьнан гӀалаташ лоьхуш, делахь цо иштта элира, тхан имамо, ахь хӀун боху бохуш, и сийсаз вацара еш. Шу Ӏилма цуьнгара хьаоьцуш, хӀунда аьлча хьо ламазан хьалавала кхачо йолуш валахь, уже хьуна тоьаш ву иза. Хьо Ӏаш, хьо могӀара стаг валахь, хьуна тоьаш ву иза. ТӀаккха цуьнан гӀалаташ ца дуьйцуш, масала, бац. ГӀалат муьлхха стаг вала йиш йолуш ву. Вайна ма хаьа иза. «Куллу бани Адам хатта, ва хайрул хаттаина таввабун». ХӀунда аьлча и тоба дичахьана, хьо 1500 раз хьо гӀалат ваьлча, хьо тоба дичахьана, Делан вуьжчахьана, вай дуьйцуш дерш цхьа даккхий гӀалаташ даьлча, конечно, не бӀаьрг боду, но кегий-мерза хӀума массаьргахь ду вайгахь. ТӀаккха аса-м цхьа лерехь хезаш долу хӀума ду. Таханлера Ӏелам нах, дешна нах бизнесменаш хилла, таханлера Ӏелам нах нахана хьехам бина, нах ялсамане бахийта гӀерташ бу, шаьш ца боьлхуш, хьалхалернаш иштта бацара. ХӀей, нах, хьалхалера нах ма бацара иштта. И нах-м цхьа наха ларбеш бара, и часть яйъина вай. Суна сайна дага а догӀуш, и дийца а дуьйцуш, масала, бан аса вай чохь зударий агӀор, стаг, боьрша стаг агӀор тхан де исс, вуй, за цуьнан нанас цхьаьна исс дешна хилла, масала. Цундела церан массеран а тӀаккха бераш, цундела Къуръан хууш, тхан деда цхьаьна деша хууш хилла. Цундела и нана бохуш долу хӀума, кхин долу хӀума, вай цхьа сийлаллаш ю уьш, ткъа и дешна стаг, масала, векъа а воькъий, юкъахь болчу наха цхьамма йол йохьуш хилла, вукхо дечиг дохьуш хилла, вукхо жижиг, кусок йохьуш хилла, и стаг цӀахь хуьлуш ца хилла. И дагада ма деза вайн, кӀирнах цӀа воьрзуш ца хилла и стаг, шен тӀоьрмиг хан тӀе а тосий, ара волий, хӀокху юьртара хӀокху юьрта воьдуш, хӀокху юьртара хӀокху юьрта воьдуш, хӀокху юьртара хӀокху юьрта воьдуш, нехан маслахьаташкахь, нехан зуда яларехь, йитарехь, даим цхьа нехан гӀуллакхехь лаьтташ хилча, цуьнан хьовле хьажа ма веза цхьа стаг, иза наха само еш хилла. Тахана и стаг, масала, Делан дуьхьа цо Ӏилма Ӏамадарх, шеташ юуш, тӀехь муьйлуш Ӏан веза бохург ма дац, цуьнан доьзал бу, хьан беран санна, цуьнан безарна компьютер еза, хьан беран санна велосипед еза цунна, хахка машен еза цунна шена. Эцунах паргӀат витина ма вац, иза адам ма ду. Цо ша долу Делан дуьхьа лело дезаш, нехан киснера сатуьйсуш ву, сатуьйсуш. ТӀаккха эцу юьртахь нагахь санна хьоладай балахь, цхьа масех стаг овш ду, эцу масийсийта эцу киснера са. Кхетий вай хӀун бохуш ду? Цундела иза-м вай хьалха дийр дац, хотя бы цуьнан гӀалаташ лоьхуш, цуьнан бӀаьрг пӀелгаш ма Ӏитта, цуьнан меркӀала а оьхуш, хьенехо иштта ма бахара, суна интернет чохь иштта ма хезира бохуш, вай ма аллара, интернет дӀаели, свет дӀаели, мича доьду хьан Ӏилма тӀаккха? Ва ма вац хьо, магӀарера стаге боху ас. Ма эхна, нехан меркӀала ма эхна. И жима валахь ахь, лакхахь дика хьахийра иза, суна дага а догӀуш, цуьнан бехке стаг волуш, цуьнан дас, цуьнан шен дас лерам беш бара цу хенахь деш дерг. Цу юьрто лерам беш бара. Жима вара олий, хӀан-хӀа, цуьнан бераллин лерам бац и беш берг. Цуьнан Ӏилман ларам бара и беш берг. АллахӀа, Ӏазза ва Джалла, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьршинна ларам бу и беш берг. Цу берийн ларам бац и беш берг. Цо и Ӏилма Ӏамадар цуьнан ларам бара шуна иза. И Ӏилма Ӏамочу хенахь, масала, муха Ӏамош дара хаьий шуна иза? Барт даьлча балха ваха а везаш, водитель автобуса. Ӏуьйранна 4 даьлча хьала а гӀоттий, Хасавюрта а воьду электрички тӀехь. Вахча и деш дерг карош, ца карош, вай ма-аллара, цхьацца наха вадийна лелош. ДӀакхаьчча, цхьа кехате, ах кехат хьеха а хьоьхуьйтий, юха хьа а вогӀу, юха бархӀ даьлча, оцу балха тӀехь хила а везаш, иштта Ӏамийна бара шуна вайн бойуш болу дешнаш. Иштта хала Ӏамийна дара шуна цара иза. Первый класс водитель волушшехь, кабини чохь ламаз деш, неӀ хьайиллина гучу а ваьлла, Нохчийчу моттахь балха дӀаваьккхина вара шуна. Буьйсанна 3 даьлча хьа а йогӀу НКВД дӀа а вуьгий, неӀара юкъе маӀаш юхкий, тӀетеӀош, маӀаш гойтина шуна цо. Иза деш дерг. Хьажал хьо шен маӀаш хӀаллакйина йолу. Ахь хӀунда доьшу олий ца хотту бара, хьуна хьоьхуш верг хьан вийца бохуш. И вайга ламаз дойтар, массо а ма дойтар бохуш долу хан ю шуна иза. Валлахи, ва биллахи, ва таллахи ца дойтар ша хӀун доху, ша лелош долчуьнга. Дойтар, деш дуьтуш волуш шен ма тов цхьа лелаш волуш. Но ша деш ду ламаз, ша хӀун деш ду хууш, ша хӀун лелош ву хууш шуьга ца дойтар. Я ахь хӀунда до и бохуш, я ца Ӏийзо ша бохура, хьайна хьоьхуш верг хьан вийца бохуш, я иза вора боху. Иштта дара шуна иза. Цундела Дала Ӏалашдойла вай. Шаьш Ӏачу меттехь дешна, аша ларам ца бой, шу шайн ларам сий пусар дӀадер долуш ду шуна, хӀаллакьхир долуш ду шуна вай къам. Кхин вариант яц шуна, эца Ӏеламнехан вай ларам беш дацахь, сий деш дацахь, кхин гӀоленаш Дала шел тӀехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен вараш бу боху шуна уьш. Вай церан ларам ца бахь, вай церан хам ца бахь, вай вешан пусар дӀадолуш ду шуна. Дала Ӏалашдойла вай. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. ХӀинца, масала, цхьана гергара цхьаъ велла, тӀаккха хьо нохчи хилар бахьанехь, иза хьан гергара хилар бахьанехь, кадам бан безаш ву хьо. ТӀаккха и адам ламаз деш ду дац хьуна ца хаьа, ширк чу доьжна ду дац хьуна ца хаьа. Амма цхьа нехан рицкъ тӀекхуьйтуш, нахана харцдерг дуьйцуш, фитнаш лелош, и нахана юкъахь дон, нехан хӀуманаш лачкъош, аферизм лелош, и хӀуманаш лелийна хаьа хьуна. ТӀаккха и бахьана долуша, и кадам бар, ца бар муха хир ду аьлла хетта. Кадам, нагахь санна, шен бух тӀедоьгӀна, аслунгахь, основа юй, иза бусулба хиларан тӀе а доьгӀна, кадам бан йиш ю хьуна цу стагера керстаналла гучудаьлла. Я ламаз, марха а доцуш, я динца бала боцуш, масала, лелаш стаг ву аьлла, билгалваьлла, иза ца хиллехьа, шен основа тӀехьа, бусулба цунах кадам бан йиш ю, Дала гечдойла шуьца. Амма оцу бухха тӀера галваьлла велахь, масала. Ну, цу бух тӀера, и ас цундела дин тӀера дӀаваьлла, динаца вац, я и ламаз, марха долуш, цхьа а Делаца гергарло долуш вац олура-кх вайчара. И Делаца долу гергарло иза долуш ца хиллехь, хьуна билгал иза валахьама, тӀаккха-ма бакъо ма яц я иза, цунна Дала гечдойла баха. Цундела стаг, масалан, ламаз лаххара барам, бусулба хилла, АллахӀ цхьаъ веш волуш, ламаз хила дезаш ду цу стагехь. Ткъа и ламаз а цуьнгахь дацахь, бусулба хиларана бух бац цуьнгахь, бусулба хиларана бух бац. Амма и ламаз даа долуш, Дела цхьаъ веш, шен ламаз долуш, и бусулба стаг валахь, кхидӀа къинош летош, ахь бохуш долу къола деш, нах хьийзабеш, эр ду-кх цунах, нахана цхьа зуламе ваьлла лелаш иза валахьа, дин чуьра аравоккхуш долу хӀуманаш цо дина мел доца, Ӏеса стаг ву иза, амма дин чохь иза валахь, цунна Дала гечдойла эр ду. Амма дин чохь вац аьлла долуш долу куц цу стагахь, бусулба динаца вац аьлла долуш долу куц цу стагигахь далахьа, вай вуьйцург уже цхьа личность ю хьуна, непосредственно цхьа личность ю билгал волуш хьуна. ТӀаккха цунна тӀаккха мегар дац, цунна Дала гечдойла баха. Ас боху дара хӀинца, гергара нах нийса кхетар баций, цхьа дуьйцур дай, хӀара дай, халахетар дай аьлла оправдание яц кхетий? Цигахь хӀун дан мега иза-м цхьа стаг вист ца хуьлуш, Ӏар дуй, иза иштта хир ма дац иза. Цундела шен гергара и санна волуш волу стаг эр ду-кх вай цунах. И санна волуш волу стаг веллехь, хьуна хаьа иза динаца шен дахарехьа цкъа а, масалан, Аллахьана сужуд дина стаг вац-кх иза. Бусулба хуьлуш ма вац, и нохчи хиллера аьлла, хуьлуш ма вацара, и бусулба динаца иза вацахь нагахь санна. Ткъа и динна цуьнгахь доций хьуна билгалдаьлла хилча, оцу цхьана стагехь, определённо цхьа билгало стагехь, шен дахарехь, масалан, цкъа а ламаз дина вац иза, цхьа а Делах тешаш хилла вац иза, и вели, амма цуьнан чохь болу нах, йиша-ваша, да-нана, шайн динехь болу, шайн ламаз, марха а долуш бусулба нах бу. Цаьрга вист хир ву кхо, цаьрга вист хир ву, цхьа маслахьатана, хӀинца цуьнан када бацахь, цу хьолехь уьш кхеташ бацахьа, цаьрга цунна Дала гечдойла баха йиш яц, иза керста волуш велла-м бохур ма дац, уьш кхеташ бацахь муххале а цу хӀуманах. И санна хьолехь Дала гечдойла массо а бусулба стагана аьлла, иштта общема бусулбачу нахана дуӀа а дина, Аллах Дала шуна собар лойла, ткъа аша массо а дала дезаш ду-кх вай аьлла, кхидӀа долуш долу вист хилар ду, иштта вист хир ву-кх иза. Мегар ду, Аллах реза хуьлда. ХӀокху YouTube чохь эфир яра вай. ХӀокху чохь хӀара хаттар, хӀара деш верг Нусса аьлла. Суна ца хаьа, хӀара кӀант валахь, зуда ялахь, бен дац иза. И хаттар дикка хьалха динера, яздинера цо иза, дӀадаьккхира цо, юха а яздира цо иза, ца хаьа суна. Юха дӀадаьккхина, цунна жоп ца хуьлуш. Вай и хаттар муха ду, Ӏумрате вахана я хьаж дан ваханчу хенахьа, стаг Ӏумрате вахана я хьаж дан ваханчу хенахь, стаг цӀа вогӀучу хенахь, цунна дуьхьал бахар, стол хӀума кечдина, масалан, и нах богӀуш, и иштта цуьнан хьаж къобалдан стаг вар, и хӀума леладар ша муха ду иза аьлла дара. Иза ша хьала общем доцца аьлча, иза мегаш хӀума ду иза. Иза мегаш хӀума ду, цигахь цхьа исрафаш деш, цхьа эрна харжаш еш, шайн таро йоцуш долу хӀуманаш лело гӀерташ, цара иза ца дичхьана, хьаша да тӀевар, масалан, вайна юкъахь лелла хӀума ду иза, хьалха къаьсттина чӀогӀа дара иза. Стаг хьаьжа цӀа вахана хьавар, иза чӀогӀа цхьа тамашийна, цу хенахь тахана санна, хӀора кӀирнах дӀалелаш бацара, цу хенахь, тӀаккха вахча цхьа ша кепара, ша мича вода хууш, цу хӀуманах цхьа шовкъ хуьлуш, цунах цхьа дозалла деш, цхьа Делан дуьхьа мелла а чӀогӀа юха хьаж лардан гӀерташ, цхьа къиношах ларвала гӀерташ, иштта и хӀума хуьлура нехан цу хенахь, мелла а жима хала долу дела. Ткъа и хӀума иштта санна нах цӀа веанчу хенахь, цу и волче вистхила лула-кулар, гергара верг, вевзаш верг, нах богӀарш, шайн чохь хӀума а кхоллуш, и цхьа а вай динана дуьхьал догӀуш хӀума дац цунах. Вай цунах лаьцна мелла а цхьа хьадоьхчуш запись йина хӀокху вай YouTube чохь хила езаш ю иза. Ассаламу Ӏалайкум, Абу ШуӀайб ал-Майдани бохуш волу стаг, цо дуьйцуш муха хета хьуна, эр дарий ахь боху кхо. И Абу ШуӀайб ал-Майдани ву и Майдани. И накъост цхьа тамашийна гучувелира иза, цхьа масех шо хьалха. ТӀаккха наха цхьа доктор ву бохуш, доктора лор хилла иза, нахана цхьа дин агӀор цхьа доктор ву моьттуш делахь а, и цхьа шеконехь бара цо дӀахьуш болу некъ, цхьа Къуръан ду, сахьабашийн кхетамца Къуръан бохуш, жим-жим, жим-жим цхьа хӀуманаш гучудуьйлуш дара, и стага ша Къуръанах ша шена кхета а кхеташ, то есть сахьабашийн понимание бохуш, и къамел деш, цхьа сахьабашийн понимание яц цуьнан, дукха хӀума хӀокху умматехь хилла Ӏеламнаха хьабеана, хьадеана долуш долу дукха хӀума къобалдеш вац иза. Ну, и ша дерг дӀадаьккхича, тахана вай къомах цхьацца нах болчех тера ду цу стаге ладуьйгӀуш. Амма суна схьахетарехь, бусулба стага нохчийчинна, оцо Путин хьокъехь къамел динчу хенахь цу стаге кхин ла ца дугӀа, кхачам хила безаш стаг вара иза. Путин деш дерг нийса хӀума ду, Путин молодец ву бохуш, вайна тӀехь лелийнарг дала, Сирехь лелийнарг дала, доцца аьлча Путине некъ хестабеш, Путин молодец ву бохуш къамел дина стаг ву иза, хӀинца а уьш чохь яц, цунна ца хаьа, масех пхи-ялх шо хьалха и шен гучуяьккхира цо, шен некъ гучубаьккхира цо. Тахана цхьацца вежарий бу бохуш болу нах болчех тера ду, цу стаге ла а дугӀуш, доккха хӀума ду, цхьа стаг хӀуъа а дуьйцуш, и цхьана хьа а ваьлла, Къуръан, суннат бохуш ваххийча, хӀо, всё, хӀара шайх ву, кхуьнга ладогӀа деза, хӀара саннарг ваъ вац олий, до цхьа жа санна муьлхха а адамана тӀаьхьа дӀабоьлху-кх вай нах. Ла а дугӀу, и мила валахь вацахь, мила ву а ца хаьа цунна иза, мичара ваьлла ву а ца хаьа цунна иза. Шаьш-шаьш создавать деш, доктор ву я хӀара хилла, важа хилла, лор ву иза. И лор ву, тӀаккха и дин агӀора шена хетарг дуьйцуш стаг а ву. Къуръан бохуша, Къуръан, сахьабашийн кхетам бохуша, и къамелаш деш. Вежарий, вай хӀара эфир дӀайоьдуш йолу цхьа 2 сахьат, 20 минут герга хан яьлла. ТӀаккха шу хаттаршна дуккха жоьпаш, боцчохь дуккха хаттарш дара деана. КъинтӀера довла шайна жоп хилаза виснарг. Цхьа къамел дар дукха нисделла вай тховса кху чохь. Делахь а, иншаллахӀ, цхьа пайда хиларе сатуьйсуш дина вай хӀара, вай вежарш вистхилара. ТӀаккха вай ма-аллара, хӀара эфир хаттар-жоьпаш-м шорта долуш ду. ТӀаккха оцу чу цхьа хӀума до, цу чохь хьахӀуьтту цхьа коьрта Ӏалашо, цхьа хӀоразза а цхьа хаттар-жоп, хаттар-жоп аьлла, и Ӏалашо яц шуна вай. ИншаллахӀ, вай Ӏалашо вай ма-аллара, вай динан, вай къоман бусалбачу нахана пайдехь долуш долу хӀума кху чохь хьахдийр дара ас, я вай къоман юккъера гӀиллакх-гӀуллакх, и хӀума хьахда, вистхила муьлхха бакъо йолуш ву шуна кху чохь миччу хенахь а, вистхилча хазахетар доцу кхин хӀума дац. Кху тӀехь, иншаллахӀ, дӀадерзойта вай. АллахӀ реза хила шуна ладогӀарна. АллахӀ Дала пайдехь дойла вайна вай дуьйцуш дерг, АллахӀ Дала вай дуьйцуш дерг а, вай лелош дерг а цхьаьна догӀуш хилийтойла. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ислам дин толадойла. АллахӀ Дала бусалбачу нахана толам лойла массо а меттехь а Делан новкъахь къахьоьгуш болу. АллахӀ Дала халонехь бохкуш болу бусалба нах маьрша бохийла АллахӀ Дала царна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.